Idong deh. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Awak aneuk muda nyang na pihit ngon tini. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء. إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم. ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. Kamoe himbô sigoe teuk kepada hadirin dan hadirat jeuet mengisi kursi nyang kosong, karena nyoe mantong kosong watée dicok video hana lagak. Kamoe lakée bak Satgas untuk mengarahkan massa kepada saboh teumpat supaya rampak dan lagak. Lagée blah neuen panggong jeuet neupeunoh bak teungoh. Kamoe mohon sangat supaya neuisi bak teungoh ilée, jeuet rapi, jeuet mantap, watée tapeupo bak dunia maya, luar biasa. Nyoe dan tamulai acara inti, acara pokok, geutanyoe dengarkan hadrah daripada teungku-teungku geutanyoe. Silakan gurée kamoe nyang mulia. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. صلى الله عليه. بشرى لنا المنى زال العنا وافى الهنا، وافى الهنا، والدهر أنجز وعده، والبشر أضحى معلنا، بشرى لنا المنى زال العنا وافى الهنا، بشرى لنا المنى زال العنا وافى الهنا، وافى الهنا، والدهر أنجز وعده، والبشر أضحى معلنا، بشرى لنا المنى زال العنا وافى الهنا. يا نفس طيبي باللقاء، يا عين قروا أعينا، يا نفس طيبي باللقاء، يا عين قروا أعينا، هذا جمال المصطفى أنواره لها لنا، بشرى لنا المنى زال العنا وافى الهنا، والدهر أنجز وعده، والبشر أضحى معلنا، بشرى لنا المنى زال العنا. طيبة ما زالقوا، وفيك قد حل الرسول. يا طيبة ما زالقوا، وفيك قد حل الرسول، وكلنا نرجو الوصول لمحمد نبينا. بشرى لنا نلنا المنى زال العنا وفى الهنا، وفى الهنا والدهر أنجز وعده، وبشر أضحى لنا، بشرى لنا منى زال العنا وفى يا روضة الهادي شفيع وصاحبيه والبقيع. يا روضة الهادي شفيع وصاحبيه والبقيع، طبتم لنا نحن جميع زيارة لحبيبنا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. صلى الله عليه. Nyoe barô tamulai bak acara pokok. Meunokon, ha? Mulai acara pokok, yaitu peusijuek kandidat calon independen. Hidup independen! Hidup independen! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Bereh, pike bunoe hana ureueng. Ha, cuman karena agak jiôh bacut, teulat troh. Nyoe ka han sép kursi adeh, ya. Panitia bunoe ka meudat duek jantong karena nyoe memang tuan rumah. Ya, talanjutkan dengan peusijuek nyang akan geupeusijuek oleh gurée nyang mulia geutanyoe, yaitu Walid Safriyadi, pimpinan dayah Raudhatul Muna, kepada Walid Safriyadi, kamoe meulakée keuseudiaan droeneuh nyan dan kepada Bapak calon bupati dan wakil bupati untuk dapat hadir ateueh panggong utama. Kerangkri dah ni, ya. Ha. Inoe ka ada lôn maju nah. Ha. Kamoe persilakan dengan segala hormat untuk dapat mengambil posisi di atas panggung. Kepada kameramen, neucok beulagak, neucok beurampak, beumeuseunia, dan juga didampingi oleh gurée geutanyoe bersama Teungku Muhammad Ridho dan juga gurée-gurée geutanyoe yang sangat mulia. Pindah Quran lah. Komite nyang teupot bak Yusmadi. Kon hana aib lagak nyoe na bak Yusmadi nyang komite bèk lemah, bèk lemah banyak. Gampang. Sama. Okey. Satu, satu, satu. Okey. Okey. Terima kasih. Untuk memberkati acara, geutanyoe dengarkan sama-sama selawat Badar yang akan disampaikan oleh Teungku Suwardi dan kawan-kawan. Kepada Teungku Suwardi dan kawan-kawan, kamoe persilakan dengan segala hormat. Cek, satu, dua, dua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada hadirin dan hadirat untuk neudong siat untuk tameuseulaweuet kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Cek, satu, cek, satu, dua. Cek. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، يا رسول الله صلوات الله عليك. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، يا رسول الله صلوات الله عليك. الله أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا يا رسول الله قط يا وجه السرور. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، يا رسول الله صلوات الله عليك. الله أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري، أنت إكسير وغالي يا رسول الله. مصباح الصدور. الله يا نبي، سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك يا رسول الله. صلوات الله عليك. الله يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين، يا مؤيد، يا ممجد، يا رسول الله، يا إمام القبلتين. الله يا نبي، سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك يا رسول الله. صلوات الله عليك. Kepada hadirin, kamoe persilakan duduk kembali. اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل الظالمين بالظالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل الظالمين بالظالمين. وأخرجنا من بينهم سالمين. وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل الظالمين بالظالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل الظالمين بالظالمين. وأخرجنا من بينهم سالمين. وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل الظالمين بالظالمين. اللهم محمد وأشغل الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين. وعلى آله وصحبه أجمعين. سلام عليكم. Saleuem kamoe keu Rasulullah. Dari meulimpah rahmat Allah dan sejahtera. Salam alaikum. Saleuem kamoe keu Rasulullah. Demi meulimpah rahmat Allah dan sejahtera. Neubri beumeunang Syekh Muharram dan Pak Syukri. Beujeuet bupati dan waki nomor urosa. Neubri beumeunang Syekh Muharram dan Pak Syukri. Beujeuet bupati dan waki nomor urosa. Assalamualaikum. Saleuem kamoe keu Rasulullah. Neubri meulimpah rahmat Syekh Muharram dan Pak Syukri. Beujeuet bupati dan waki nomor urosa. Neubri beumeunang Syekh Muharram dan Pak Syukri. Beujeuet bupati dan waki nomor urosa. السلام عليك يا وجه الجميل. السلام على الخليفة من كفيلة. أبي بكر مبيد الجاحدين. وكذا عمر ولي الصالحين. السلام عليكم. Saleuem kamoe keu Rasulullah. Neubri meulimpah rahmat Allah dan sejahtera. Assalamualaikum. Saleuem kamoe keu Rasulullah. Neubri meulimpah rahmat Allah dan sejahtera. Neubri beumeunang Syekh Muharram dan Pak Syukri. Beujeuet bupati dan waki nomor urosa. Neubri beumeunang Syekh Muharram dan Pak Syukri, beujeuet keu peucit dan wakil nomor urut sa. Abi Bakarin wa kaza Umar waliyus salihina wa Zinnuraini ra'sin nasikina. Wa kadzaka Aliyun sami yaqina. Salam alaikum, salam kamoe keu Rasulullah, Nabi meulimpah rahmat Allah dan sejahtera. Salam alaikum, salam kamoe keu Rasulullah, Nabi meulimpah rahmat Allah dan sejahtera. Nabi beumeunang Syekh Muharram dan Pak Syukri, beujeuet bupati dan wakil nomor urut sa. Nabi beumeunang Syekh Muharram dan Pak Syukri, beujeuet bupati dan wakil nomor urut sa. Assalamu ala ashabika ajma'ina, wa kadzal Hasanaini khairul alamina, wa alika kullihim wa tabi'ina, wa tabi'ihim wa tabi'it tabi'ina. Assalamualaikum, salam kamoe keu Rasulullah, Nabi meulimpah rahmat Allah dan sejahtera. Assalamualaikum, salam kamoe keu Rasulullah, Nabi meulimpah rahmat Allah dan sejahtera. Nabi beumeunang Syekh Muharram dan Pak Syukri, beujeuet bupati dan wakil nomor urut sa. Nabi beumeunang Syekh Muharram dan Pak Syukri, beujeuet bupati dan wakil nomor urut sa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih geutanyoe ucapkan kepada gurée geutanyoe nyang ka geubaca salawat Badar. Semoga mendapat syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nibak malam nyoe memang luar biasa kebanjiran orator. Orator nyoe bak pasangan tanyoe meubludak, malam nyoe mantong kadang na 25 droe. Geutanyoe mau jih ék mandum ateueh panggong untuk menyampaikan orasi, karena oleh KIP membatasi sampai jam 12, maka jih kamoe lakée meu'ah beurayeuk that-that kepada para pendukung apabila tidak bisa melihat orator-orator ulôn menyampaikan orasi politiknya. Hidup, hidup, hidup! Hidup, hidup, hidup! Hidup Syekh Muharram! Hidup Bapak Syukri! Hidup nomor satu! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Payah bék tegang that. Talakée cit seulingan bacut, meubarang 5 menit nah. Karena ka lheueh tapeusan daripada jiôh. Kepada lé lôn kalon na lé hana tahafai karena cang lah. Ya, bék seulingai lé, keunan awai that, ibarat pajoh kueh kah? Apa satu? Jinoe langsung mantong kepada perwakilan tayue sampaikan orasi daripada tuan rumah, yaitu Yang Mulia Teungku Muhammad Ridho. Kepada Yang Mulia Teungku Muhammad Ridho, kamoe persilakan dengan segala hormat, tempat dan waktu kamoe sediakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي قد أخرج نتائج الفكر لأرباب الحجى، وحط عنهم من سماء العقل كل حجاب من سحاب الجهل، حتى بدت لهم شموس المعرفة، رأوا مخدراتها منكشفة. نحمده جل على الإنعام بنعمة الإيمان والإسلام، من خصنا بخير من قد أرسل وخير من حاز مقامات العلا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ذوي الاهتداء. أما بعد، قد قال تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة، قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك، قال إني أعلم ما لا تعلمون. وقال في آية أخرى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله ورسوله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. وقال في آية أخرى: يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله، إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب. وقال في آية أخرى: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك، فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر، فإذا عزمت فتوكل على الله، إن الله يحب المتوكلين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحديث: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. وقال العالم العلامة شيخ إبراهيم الباجوري في كتاب تحفة المريد: وواجب نصب إمام العدل بالشرع فاعلم لا بحكم العقل. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. والحمد لله رب العالمين. Pertama, sama-sama geutanyoe panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh Allah nyang ka neubri kepada geutanyoe di malam nyang sangat mulia nyoe, berkumpul di satu halaman yang sangat istimewa. Tidak lain, tidak bukan, bertujuan untuk mendengar orasi-orasi politik dari putra terbaik di wilayah geutanyoe bak sagoe 25 nyang sangat geutanyoe cintai nyoe, untuk memberi suara tiap-tiap masyarakat, rakyat nyang na di dalam sagoe geutanyoe dan dari seluruh rakyat Aceh Besar mempersatukan suara dengan tujuan untuk memenangkan paslon nomor urutan 1, yakni Bupati Rakyat. Allahu Akbar. Selangkah kemudian, seulaweuet saleuem sama-sama geutanyoe sanjung sajikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga hana tuwoe kepada seluruh al sahabat sekalian, di mana al dan sahabat sekalian yang sudah sudi kiranya membantu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berjuang bersama dengan berslogankan, "Yang berat sama dipikul, yang ringan sama dijinjing." Perjuangan Rasulullah beserta sahabat Islam dengan waktu yang sangat relatif singkat, 23 thon Islam masuk ke seantero dunia. Tafaul geutanyoe, sebagaimana perjuangan Rasulullah beserta sahabatnya, geutanyoe rakyat Aceh Besar, khususnya di Sagoe 25, bertekad dengan tekad yang bulat. Karena bunoe, "فإذا عزمت في شيء," meunyoe gata ka mempunyai tekad yang bulat, "فتوكل على الله," takwa lé gata kepada Allah, tawakal gata kepada Allah. Tawakal pada geutanyoe usaha yang keras. Usaha yang keras bagi geutanyoe tidak lain, tidak bukan, hanya untuk memenangkan putra terbaik sagoe geutanyoe, yakni Syekh Muharram. Setuju? Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Hana ragu lam baten lôn, hana lé rasa syak di dalam dada lôn. Geutanyoe sepakat, hanya tujuan yang satu. Hana lé tanyoe termakan oleh sogok menyogok. Tujuan geutanyoe saboh, yaitu memenangkan putra daerah terbaik geutanyoe untuk tausong u Abes 1, insya Allah. Kemudian kepada seluruh para al dan sahabat, kemudian kepada seluruh ulama yang mutaqaddimin, juga kepada ulama-ulama yang mutaakhirin yang na sidroe sapat teuk sajan geutanyoe. Nyang lôn tuan muliakan, kandidat geutanyoe bersama, paslon nomor urutan 1, yakni Yang Mulia Syekh Muharram, Muharram Idris, atau yang sering geutanyoe kenal dengan Syekh Muharram. Walau na ureuëng nyang kheun keu Syekh geutanyoe deungon Syekh Syoh, tu akan lôn sampaikan nyang bacut. Kemudian, kepada wakilnya yang terhormat, yang mulia Bapak Doktor Handes Syukri. Takzim ikram ulôn tuan kepada Yang Mulia Abi Muhib dari Seulimum yang sudah berhadir di tempat geutanyoe. Takzim ikram juga telah hadir Abu di Lamreung. Kemudian yang terhormat Walid Safriadi yang ka berhadir. Kemudian kepada Bapak Keuchik yang na di dalam gampông nyoe beserta cendekiawan yang na di dalam gampông yang sangat geutanyoe cintai nyoe, hana tuwoe, takzim, penghormatan kamoe yang setinggi-tingginya kepada para panitia yang ka na meususah payah untuk dapat geutanyoe peugét saboh acara yang meriah sebegitu rupa, yang hana peureulée tanyoe jak cok ureuëng ék ateueh panggong tajak peugét konser, karena memang di dalam agama nyan hana jeuet. Maka geutanyoe hadir bukan karena konser. Tok geutanyoe hadir nyoe murni untuk tamenangkan putra daerah geutanyoe bersama. Betul? Insya Allah geutanyoe menang karena bupati yang akan geutanyoe usung nyoe lôn boh slogan bak malam yang sangat mulia nyoe, bupati pilihan rakyat. Bupati pilihan rakyat. Ibu-ibu, bupati pilihan rakyat. Setuju? Alhamdulillah. Dan insya Allah, ata nyan beumeuhasé tameulakée bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pula penghormatan kamoe kepada para keamanan. Ya, nyang ka neujaga deungon keamanan, nyang ka geujaga keamanan di tempat kamoe. Padahai meunyoe tanyoe peugah acara, ada abu hana geujaga, hana peue, bak tanyoe hana mita-mita karu. Oh, nah, hana mita-mita karu bak kamoe. Kamoe peugah acara hana mita karu dan hana. Nah, dari tanyoe meusti akan keu nah. Politik geutanyoe politik jernih. Ar-raisyah, kepemimpinan itu merupakan suatu tindakan. Maknanya, dia bukan sebuah jabatan. Meunyoe jih nyan saboh tindakan, berarti kepemimpinan, orang yang memimpin, nyoe sangat tergantung kemakmuran orang yang dipimpin pada sang pemimpin. Sangat tergantung. Organisasi pun demikian. Rakyat, meunyoe gobnyan jeuet keu rakyat, meunyoe gobnyan jeuet ureuëng nyang memimpin rakyat, ureuëng nyang memimpin rakyat na padum boh tipe, mulai dari presiden, kemudian turun kepada gubernur, kemudian turun kepada level bupati, camat, hingga kepada keuchik. Nyoe meunyoe ulée-ulée nyoe tanpa, artinya kepemimpinan mereka ini nyoe hana paih, meunyoe gobnyan bukan mengambil, meunyoe gobnyan hana geupeugét kepemimpinan itu adalah merupakan suatu tindakan, maka yang dia pimpin itu pun akan hancur melebur. Kemudian, sangat tergantung dengan apa yang dia pimpinkan, ureuëng nyan meusyariat hana lé phon. Gobnyan harus cok tindakan. Meunyoe pemimpin seorang preman hana pike taho, maka geutanyoe rakyat preh-preh keunoe hantam. Keunoe amok tanyoe. Jika pemimpin nyoe nyang geuduek bak tempat yang dia pimpin seorang penipu, maka geutanyoe rakyat keunoe tipée. Mau nyoe bai peugah. Watée teungoh iduek peue nyoe kon geugob peugah, karena banyak geupimpin, geutanyoe kon teungoh tapreh. Ayo teungoh tapreh. Hana meusidih mau, dek mau pih tanyoe hana ié kali nyoe. Ya kan? Inoe ban bang ya peugah, nyoe akan teubri mau mandum-mandum. Untuk warga masyarakat nyang na di Aceh Besar, nyoe keu contoh. Keu contoh. Meunyoe gobnyan ka lheueh geupimpin, teujadi peutanyaan bagi tanyoe, "Bang, ureuëng nyang kon na beulagu." Di teungoh na duek ureuëng nyang kon na beugét. Inoe peugah, "Bang, ka telat." Kiban cocok, Bang, kan? Bersama rakyat. Nyang geuba slogan oleh Muharram Idris, yakni Syekh Muharram, menuju kemenangan bagi Aceh. Aceh Besar. Aceh Besar menang bersama rakyat dengan Syekh Muharram. Sama dengan menangnya Syekh Muharram itu pertanda apa kemenangan bagi rakyat Aceh Besar. Cocok? Ah, meunyoe nyoe kamoe, inoe toh nyang hana galak keu meunang toh. Nyang hana galak keu meunang di mana di dalam kemenangan nyan menjanjikan kesejahteraan. Di mana di dalam kemenangan nyan na kebahagiaan. Toh nyang hana galak nyan. Maka meunyoe nyan nyang taidamkan geutanyoe hana peue ragu lé dan suara BS geutanyoe mantong royoh. Padahai kon na suara. Bék teutheun suara hanya éh geutanyoe mantong. Kiban cit tapakat na syedara-syedara geutanyoe taajak deungon keulembutan nyang na bak geutanyoe, karena peumimpin geutanyoe sosok nyang akan geutanyoe usung keu abéh satu adalah sosok nyang peunoh deungon marawah, murwah. Na murwah. Peci melambangkan murwah, genggaman melambangkan Aceh Besar nyoe memang harus geutanyoe reugam dengan bermarwah, bermartabat, adil, makmur, sejahtera dan merata kepada seluruh rakyat Aceh Besar. Cocok? Man Teungku nyoe masalah jih kon nyan, ni kamoe kan? Nyang jeuet keu masalah bacut nyoe kamoe seulama pimpin péng jih hana. Nyoe meunan neuék ka pasti haba péng, nyoe memang masalah nyoe. Kamoe tapeugah laju dengan secara terus terang dan oleh empat kandidat ka setuju di ateueh pentas debat, hana money politik. Tenang. Mereka yang sudah jujur di pentas yang ditonton, yang ditonton oleh seluruh rakyat Aceh Besar, tetapi isu nyoe ka na. Dan geutanyoe rakyat pun lagée nyan. Droe ku toh nyang jok péng nyan kupiléh. Lôn balah bok lôn bak uroe nyoe, meunyoe ék neuteun neucok péng, neucok bak nomor. Ipeungeut geutanyoe 5 thon nyang ka lheueh. Tamah 5 thon nyang ka u likot, padum thon ka? Uroe nyoe ipeungeut, tapeungeut jih siuroe, ha? Wajar, péng cok, meunyoe ék teun nyang leubeh gét bék cok. Pakon? Karena meunyoe péng ka tacok sama dengan geutanyoe akan membantu pemimpin yang akan berkhianat kepada geutanyoe. Nyoe peugah fakta. Kon kheun keu gob, peugah hana geuék kepada pemimpin, payah saboh pemimpin, droe keu pemimpin, pemimpin nyoe peue definisi jih? Apa na? Na sebahagian daripada kandidat dalam tanoh keudroe bék tapeugah keu ureuëng toh. Politik itu merupakan kesenian. Meunyoe nyoe geuba nama politik, Allah. Dia akan berpolitik, maka uroe nyoe Allah Subhanahu wa Ta'ala yang empunya politik, wa makaru wa makarallah, fa innallaha khairul makirin, putra terbaik dari Sagoe 25 Syekh Muharram, ureuëng yang bermarwah, yang membawa slogan bermarwah, bermartabat, adil, makmur, sejahtera, yang bersyariat, yang paling penting. Yang bersyariat. Yang bersyariat. Kamoe peujuang syariat Allah. Periode nyoe ka lewat. Nyan cit lôn peumaén periode nyoe. Watah ba nyang ék roh nyan na. Hana masalah, keu ita bak lagée kupeugah droe cit. Hana bahagia awak droe nyan sama dengan lôn ceulaka cit. Ilong kulakée kabit Baitul Mal keuneuk buat mu awak droe, bui keu ilée peukhém. Keudeh-keudeh. Kulakée meu'ah uroe nyan bak awak droe hana kuat teumé. Sabab keunan kudupeue na bagi rumoh nyan, na rumoh keunoe. Na ék. Lôn peumaén uroe nyan. Ka nyang ka lheueh likot meucukot masalah syariat. Amoe lét Wahabi sinan di Lamawe. Ya kheun ureuëng Lamawe, yah lôn ureuëng Lamawe. Ilakée bloe kan, ulée ureuëng Lamawe. Ilôn kujak beuet seulimum parok watée meulhok keu tikon ngon hana. Mumpok Wahabi lom tinggai watée nyoe ku peudibiet jurusa jurus dua, ku hamok teungoh. Iancam lé polisi, nyoe roh keuh berarti teungku. Nyan treun tanggong jaweueb, peue meujaweueb, lumpu tanggong meunyoe nyoe masalah. Artinya, meunyoe hanya syariat tok kemudian terhenti, hana geusambong ahli sunnah wal jamaah, dia pakai lom. Ya kan, pakai lom. Harus syariat Islam, sebab luwah that syariat Islam ya, luwah that. Harus di dalam bingkai syariat, ya, pun syariat Islam harus di dalam bingkai ahli sunnah wal jamaah. Nyoe baru mangat ka meuseulaweuet, geutanyoe watée ka meuseulaweuet lagée bunoe, teuh hana problem tu, ih, na ureuëng di Brigade, grup bunoe tiga, grup di tiga, na ureuëng inong nyang grup depan kono peucap. Emang tanyoe haus keu nyan, tapi salah lam agama. Meunyoe tanyoe ahli sunnah wal jamaah, bunoe deungoe nama Rasulullah, toh nyang hana rindu meureumpok Rasulullah yaumil qiyamah. Toh nyang hana pingin minum airnya kulam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di yaumil qiyamah. Hana nyang hana ingin kan? Mandum na keinginan untuk jieb ié nyan kan? Maka tanyoe taubah. Politik tanyoe politik meuseulaweuet. Ya, maka geutanyoe meuseulaweuet, seumangat pun ié, insya Allah. Dan bupati geutanyoe pun watée geudeungoe meuseulaweuet, gobnyan jijak ék seumangat. Nyoe meunan nyang mulia? Insya Allah. Maka awak droeneuh lôn sampaikan, memang awak droeneuh hana ragu, tapi nyoe kupeutaukid nah. Uneuk peuyakin, uneuk peugah beupah lom nah. Hana ragu lé bak awak droeneuh, lôn keu awak droeneuh hana ragu lé, pasti neucok bak uroe ha bak nomor 1. Tapi nyang bék bak droe mantong lah, kém kok jih bak nomor 1, awak peugah lé bak ureuëng leubeh-leubeh nyoe ureuëng inong meunan. Péng miaré jok, aju nyan masalah jih, pang péng, pang péng masalah jih. Ahai. Nyoe eunteuk watèe toe-toe hai bak lôn peumaén. Ma ureueng nyang kah lé kupeugah bèk ka peulaku nyan, na lupa peugah nyoe paih that kana bak ureueng nyoe. Basmi money politik. Awalan, saboh. Nyang keudua, nyoe dan lôn teumé, beuh dan lôn peugah nyoe memang ata nyang kukalon ngon mata, ata nyang kupeubuet, ata kudeungoe lôn hana kupeugah, nyoe hana ata kuteumé, ata kupeubuet, ata nyang kukalon nyan hana kupeugah. Na eunteuk di TPS, kadang biasa untuk lam gampông. Meunan lé habéh teumeutok, ureueng ka hana geujak. Nyoe, meunyoe na aparat-aparat gampông nyoe buet keumudian geuatông nyoe ngon beutôi bak tiang listrik bulan. Cocok. Geutanyoe harus bergerak uroe nyoe Aceh Besar. Harus makmur, adil, merata insya Allah. Siap menangkan Syekh Muharram? Siap menangkan nomor 1? Siap menangkan rakyat Aceh Besar? Hidup rakyat Aceh Besar! Hidup rakyat Aceh Besar! Dengan mengusung Bupati dambaan até geutanyoe bersama Syekh Muharram. Hidup Syekh Muharram! Hidup wakilnya Syekh Muharram! Amin ya Allah menjadi saksi uroe nyoe. Fabima rahmatin minallahi linta lahum. Kasih sayang. Dan nyoe dicaci watèe teungoh lom ureueng nyang keu, nampak watèe teungoh lom donya kan. Nyan ban trok beurita bak lôn, nyoe lôn keunong orasi inoe di Pekan Bada, cukup paih. Orasi di Pekan Bada, ku awak neuk peugah haba bak ureueng Pekan Bada. Meuroe kutua ka gata bacut nyang kumaah laju. Beuh? Adi sigoh lom nyan, watèe kamoe peugah acara idéh di Lhoknga masa nyan, kon na cit acara, ipeuék Rafli. Di Pekan Bada na cit peugah acara bak lapangan di Pekan Bada na. Jadi meunan lheueh peugah acara, malum peugah cit, hai neujak jih hana masalah, tapi enteuk bèk watèe kheun hidup nomor 2, hidup nomor 2. Sangat mantong jih, gobnyan pih hidup nomor 2, hidup nomor 1 kheun. Nah, habéh bri gét grup-grup di panggong. Jatah orasi pimpinan ka geujak woe. Kong sayang gob lagèe nyan. Watèe meunyoe ka meunan, meunan mantong, meunyoe na peugah bèk neujak julé. Jak bak droe mantong. Jak bak droe mantong. Cocok? Ah, jadi nyoe lôn neuk peugah, dewan telepon lôn. Kiban, independen kiban lawét nyoe. Kamoe bersama rakyat, ata rakyat, dari rakyat, untuk rakyat, berjuang untuk rakyat, hana tapike untuk individu. Dan jeuet tanyong uroe nyoe bak Syekh, enteuk geupeugah droe lagèe nyan, tanyong bak si droe dawa droe Syekh weuek meunan Syekh, ya. Bak Abus peue kana geuteupeue gob sinan leudah iweuek-weuek péng. 1 T koma sekian hingga droe nyan ék keunan jak peugah rumoh nyang keudua atau jak meukawen saboh teuk. Cit tanyong untuk droe peue nyang akan geujaweueb. Lôn meunyoe lôn kalon ngon nyan, tipeuet ngon nyan hana meunan sabab ka trép ngon lôn. Enteuk geupeugah droe lagèe nyan. Dan hana terlintas pun dalam benak beliau itu demikian. Telepon lôn man awak droeneuh independen, masalah jih hana tueng partai. Nyan ka geubalek bahasa udingat. Padahai nyang hantueng Syekh Muharram adalah awak partai. Tapi bit keucit meunan, ya, maka dalam orasi ureueng nyan geupeugah. Jadi, jika seandainya singoh nyan teukeudi Allah Subhanahu wa Taala, peue nan keu independen nyoe teupiléh nyoe hana pat musyawarah sabab hana anggota dewan. Iweng dalam pikiran lôn. Lu dewan, kami berikan rakyat untuk menjadi dewan bagi kami masyarakat rakyat. Bukan lu kami pilih beri suara ke lu, kemudian lu sampai ke sana jadi anggota dewan. Cocok, kan? Awak droeneuh piléh ho nyan peue anggota dewan, peue anggota dewan. Meunyoe nyan buet cit kemudian meuseunyi nyoe kepada seluruh anggota dewan, meuseunyi keumarin teukeudi ju nyoe iktibar mayaul, tapi tak iktibar ju keu meuseunyi Syekh Muharram ka jeuet bupati. Kong keuneuk pike rakyat nyoe ka trok beurita meuseunyi lé peue nan nyang keunoe lé ureueng nyang meungatur nyan lah. Kon keubat tujuan geutanyoe untuk kemenangan bagi rakyat. Rakyat uroe nyoe keuneuk that peue hana. Mungkin meunyoe, mungkin Syekh, péng bèk na mantong lé ajak ada pusat dikirém ureueng-ureueng nyang calon dan di dalam istana tadi pih kana ureueng Aceh. Neupuwoe bèk lé jatah nan lipat ju keudua. Sebab na that tatok data laén dum. Kata ureueng nyang kon na. Tatok mandum insya Allah. Insya Allah. Jadi meunyoe meunan meunoe peugah ulôn. Kamoe dari independen nyoe tetap akan memusyawarah dengan dewan. Meunyoe droen hana setuju bak lôn rasa, cuman droen kadang hana setuju. Allah punya cara, wa makaru wa makarallah, fa innallaha khairul. Dipolitik oleh mereka itu hanya untuk kepentingan sendiri, bahkan dipolitik dengan Allah lagée Yahudi meupolitik dengan kalangan ureuëng nyang Islam daripada kaum Nabiullah Isa. Ada ayatnya watée nyan. Pinyah hana boleh dah peugah nyoe. Maka lôn jaweueb lagée nyan. Lôn sendiri diajak untuk jak peugah keudeh Seumang Glai. Bak lôn kan teungoh lom kujak keunoe bak Syekh. Até padub aju lé inoe. Kan, enggak? Até padub aju lé inoe. Habéh ku awet-awet siat. Bak u deungoe. Jadi kan beupasti. Pék hanya deungon peunan keu deungon dipeugah lé ureuëng nyang umpar-umpar haba manis nyoe, droen teuk inoe ka meudeh ka manoe. Ka meunan na? Kujak kuwé-wé, kuwé-wé, inoe kudong tampah, ideh kudong tampah, kudong teuk bak saboh teumpat, ka keunoe watée sesok, ka sesok. Ka kheun. Lôn jaweueb meunoe, tanyoe hana peue cit meunoe maksud jih. Lôn peutamong pikeran lôn meunoe. Awak droen hana peue tutah wai kheun keu Syekh geutanyoe Syekh Shoh, teubab gobnyan pih hana tutah. Dan untuk menjadi seorang syekh itu harus syekh. Jika hana Syekh Shoh, maka hana layak menjadi seorang. Cok kamus, peue arti Syekh Shoh? Tatarek kamus, Syekh Shoh artinya sibuk. Kok nyan cuk ureuëng sibuk? Watée masalah keu ureuëng nyan sibuk, ureuëng nyoe ka teungoh lam kesibukan lom. Syekh Mahmud nyang kirém keudeh watée geuutuskan oleh Raja Sultan masa nyan, "Droeneuh hai Syekh neujak keudeh u Barat Selatan untuk nyang kembangkan Islam." Nyan meunan geupeugah mulai phon gobnyan nyan ka Syekh Shoh. I droeneuh pakon hana geuboh nan Syekh, pakon hana geuboh nan keu droen geusematkan nama Syekh, sabab droen hana tem Syekh Shoh untuk agama. Beutôi? Beutôi? Pantas harus sibuk. I kamoe sibuk cit, Syekh cit, tapi han geubi sibuk pakon, karena na ureuëng nyang leubeh sibuk. Nyoe meusti keuneuk mita saboh huköm keuiba masalah haji, ureuëng ék haji, meunan lé ék haji umrah, ada peugah bulan nyoe untuk geujak u Taif keudeh ka lewat batas qasar. Harus mita saboh huköm. Syekh Shoh cit untuk mita, hantai kitab nyoe, mita kitab jih, hantai kitab jih, mita kitab nyang laén hingga meuteumé lah sumber huköm. Nyang lôn tuan neuk peugah, Syekh uroe nyoe, putra yang telah mengambil langkah yang tidak ada di dalam sejarah dari sagoe geutanyoe, Peukan Bada, Lhong, Lhoknga, Pulo Aceh, Darul Imarah, Darul Kamal, dan seluruh yang mendukung beliau, putra terbaik dari wilayah geutanyoe, geucok sikap dengan mengucap, "Bismillahi tawakkaltu ala Allah, la haula wa la quwwata illa billah," bertujuan untuk menuju Abas nomor 1. Siap menangkan Syekh Muharram? Siap menangkan paslon nomor 1? Siap menangkan rakyat Aceh Besar? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Insya Allah, dengan semangat yang menggebu bak geutanyoe, bak uroe ha, peugah ureuëng harus jak mandum, masalah aju péng kacok, aju keudeh kacok, teutap bak nomor 1, nyang aju pulang. Aju ék pulang, kacok pokok jih bak nomor 1 nyoe ureuëng yang dapat memenangkan rakyat Aceh Besar. Setuju? Insya Allah. Dengan berkat seluruh ulama yang na di Aceh, berkat Makkah Al-Mukarramah, berkat Madinah Al-Munawwarah, geutanyoe serahkan mandum kepimpinan gobnyan dengan slogan "Bersama Rakyat Menuju Perubahan Aceh Besar" yang bermarwah dan bermartabat, adil, makmur, sejahtera, dan bersyariat dalam bingkai Ahlus Sunnah wal Jamaah. Insya Allah, geutanyoe menang. Insya Allah, geutanyoe menang. Insya Allah, geutanyoe menang. Akhirul kalam. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa gurée geutanyoe nan kalon. Menyemangati seluruh pengunjung. Nyoe takheun pantôn saboh paneuk mantong ah. Tajak Jumat pakai kain sarung. Nyoe grah rakan lôn tajép i u muda. Dukungan keu Syekh Muharram Bapak Syukri han ék tabendung. Insya Allah Tuhan tulông jeuet keu Bupati Aceh Raya. Jinoe mari sama-sama kita panggilkan orator yang luar biasa, yang bisa mengguncangkan jagat raya, yaitu tidak asing lagi bagi kita, guru yang mulia, yaitu Abi Muhib. Kepada yang mulia Abi Muhibin kami persilakan dengan segala hormat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi jama'ana jam'an marhuma wa tafarraqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mustafa wa ala alihi wa sahbihi dzawil huda wat tuqa. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Puji syukur keu Allah, seulaweuet saleuem keu Rasulullah. Nyang teuhoreumat rakan lôn tuan Bupati dan Wakil Bupati Aceh Rayeuk, nyang teuhoreumat gurée dan rakan lôn tuan Abu Yusuf di Lamreueng, nyang teuhoreumat rakan dan gurée lôn tuan Teungku Ridho nyang beurapi-api meuapui, sehingga watée geuék geuhnyan seungab lah lôn hana lôn teupeue peugah. Teungku-teungku nyang berbahagia, lôn pakai kursi kadang mumang. Maklum, ka 54 thon. 54. Kadang-kadang 45. Nyoe hinoe kadang 94 untuk watée ka tamat miet. Teungku-teungku nyang berbahagia, lôn peugah teuntang seulaweuet Badar. Seulaweuet Badar geukarang lé sidroe ureuëng kiai di Jawa Timur. Seulaweuet Badar nyan geupakée dan geubaca watée geulet PKI bak thon 66. Seulaweuet Badar nyan hanjeuet irama laén, han item. Pakon? Sabab irama nyan irama nyang meurumpok dari hidayah bak Allah watée geumeulumpoe Rasulullah watée geukarang seulaweuet Badar. Pakon seulaweuet Badar? Seulaweuet Badar untuk menumbuhkan seumangat. Seulaweuet Badar tafaulan, tafaul, geumeukaôi ngon ahli Badar. Prang peurtama bak thon keudua Hijriah, di mana pasukan Quraisy 300 droe geulawan pasukan Islam 300 droe geulawan pasukan Quraisy 1000 droe, satu banding tiga. Deungon harapan seulaweuet Badar menumbuhkembangkan seumangat lam dada geutanyoe, sidroe Syekh Muharram talawan lhée boh laén. Na pakat? Teungku-teungku nyang berbahagia, oleh karena nyan lôn pakat ureuëng droen tabaca seulaweuet Badar saban-saban. Tabaca dari phon sampai peuet boh bait. Meunyoe hana, silakan neudownload bak Google, neutuléh mantong lirik seulaweuet Badar. Lôn na lôn ba keureutah ka tinggai. Nyan neutulông neupeuudeb lampu HP. Neupeuudeb lampu HP, neupulo lampu siat. Tadong tabaca seulaweuet beumeuhi Badar, beumeuhi pasukan Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Tabaca mandum. Hana lôn baca lé lôn, neuseuôt lé droen. Baca teungoh. Bismillahirrahmanirrahim. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Ilahi sallimil ummah minal afati wan niqmah wa min hammin wa min ghummah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Alhamdulillah. Yoh goh lôn mulai, lôn neuk kheun, meunyoe ureuëng nyoe kheun hidup syekh, lôn hana lôn kheun hidup syekh. Pakon di teungoh udeb lôn. Teungoh panyang umu. Lôn kheun komando neuseuôt lé droen independen. Jeuet lah. Meunyoe lôn kheun ubit, neuseuôt ubit. Komando lôn, independen lôn kheun. Meunyoe lôn kheun rayeuk, rayeuk lôn kheun. Lôn mulai. Komando. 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 Syekh dan Pak Syukri, ketika Anda bersemangat, maka masyarakat bersemangat. Tapi ketika Anda lemah, komando. Independen. Nyan hak ék neulangkeue, hak ék neulangkeue alé. Bupati beugagah perkasa. Gagah perkasa. Untuk peue? Peutimang rakyat. Uroe nyoe tapakat piléh Syekh ngon Pak Bupati. Keu bupati. Ka nyoe? Meunyoe geupiléh sidroe han meunang nyan. Gobnyan inong, aneuk, abu nek, abu syik, mawa, mak syik, apa cut, apa awak, apa yuk, han meunang. Peue cit nyang piléh? Geutanyoe piléh. Pakon teupiléh geutanyoe? Sabab hana geujok péng. Tapi bunoe panitia na janji ngon lôn geuba ié u, hana. Baiklah, nyoe, nyoe. Bunoe lôn jawab posko lôn peugah lôn peureulèe ié u. Dikheun lé awak nyoe cukup brok akai awak nyoe. Dikheun lé awak nyoe lagèe payah tapreh lheueh peulantikan bupati meunyoe na geulantik. Lé leumoh nyoe nyang na ié u. Teungku nyang berbahagia, lôn bri penghormatan yang terhormat Dun Mukhlis ngon Abati, yang terhormat Teungku Mawardi ngon Teungku Irawan, awai ka lheueh geuék ngon Walid, inoe geuék lom hana masalah. Ék aju beutrok langét. Kemudian yang terhormat Pak Musanif ngon Pak Sanusi, ék laju meutuah. Lôn teuingat geukheun lé sidroe ustaz Kiai Das'ad, mungkin kheun. Banyak sekali sekarang calon kepala daerah beli neraka 40 M. Dan memang hitung-hitungan politik meunyoe bagi péng 40 M beuna. Geukheun lé Ustaz Das'ad, ilôn meunyoe na péng 40 M, kusogok inong lé 10 M keuneuk meukawen lé saboh teuk. Nyan 5 M kupeugöt meuseujid keu inong, 5 M kupeugöt meuseujid keu aneuk, 20 M kujak meucuca. Ngon 40 M pakat tamong nuraka. Teungku-teungku yang berbahagia, ar-rasyi wal murtasyi finnar. Ureueng sogok, ureueng teurimong sogok lam nuraka. Padum sogok? 200 ribèe. Nyang sogok 200 ribèe atau 500 ribèe, kadang geulantik jeuet keu bupati, singoh geuék moto plat BL 1 dengan harga 1,5 M, maksud dinas bupati. Di geutanyoe ngon 200 ribèe lam nuraka. Meunyoe neuteurimong sogok, keupeue teuma ngon saboh moto? Ilôn meunyoe na saboh moto, kutem. Minimal Avanza. Meunyoe ijok Avanza saboh neutem, pakon dang-dang tamong nuraka, ka tateumeung ék Avanza. Ilôn hai lôn pike keu ureueng keu jeuet bangai ngon péng 500, 300. Kenapa bangai segitu? Bèk brat-brat that bangai. Meunyoe geulakèe tuka, geukheun lé ureueng jok, kujok moto saboh Harrier keu droen 1,5 M, tamong nuraka. Neutem? Neutem? Teungku-teungku yang berbahagia, azab yang paling kecil di neraka adalah dipakaikan sepatu dari api, yang ketika dipakaikan sepatu dari api, maka meleleh dari ujung rambut sampai ujung kaki. Nyan yang paling rendah. Adeueb nyang paling rendah. Peue adeueb tinggai seumayang? Kon. Adeueb tinggai seumayang saboh watèe 50 thon. Sehingga geukheun lé Imam Al-Ghazali, "Berbuat jahatlah, berbuat jeleklah, sekira-kira engkau tahan azab Allah. Berbuat baiklah, sekira-kira sebanyak apa engkau mengharapkan rahmat Allah." Ilôn meunyoe 50 thon Teungku, ék lôn theun lam nuraka. Bèk seumayang saboh watèe. Nampak? Ilôn Teungku meunyoe 50 thon, ék lôn grob lam syeuruga 50 thon. Cok sogok 200 ribèe. Gampang. Teungku Syukuri, Teungku Syekh, dan na ba bunda aneuk miet. Na geujak bunda Teungku Syukuri dan bunda Teungku Syekh? Pat? Pat? Nah, na cit beudôh ya. Lôn hana lôn kalon, hana lôn kalon. Hana that kalon inong kau. Okey, gèt duduek rumoh. Sabab kupeugah bahasa Aceh. Takalon aneuk gob, teuingat keu aneuk droe. Takalon inong gob, tuwoe keu inong droe. Kemudian kepada ureueng inong, bèk ibu, kon ibu Pak Syukri. Ibu, nyoe bahasa Aceh, ibu bupati. Mak bupati ka tuha, teuingat watèe pelantikan lôn sebagai ketua dewan nyoe dituléh ibu ketua DPR, peuduek kursi na. Trok ureueng inong lôn jak. Nyoe, ibu ketua dewan. Lôn hana lôn ba umi. Umi lôn i dayah deh. Nyoe keu inong. Tuléh istri ketua DPR. Inong bak ibu. Jadi nyan Pak Syukri peue mak droen peue ureueng inong droen. Meunyoe nyan mak droen, nyan muda that goma tu. Mak. Nah, mak Teungku Syekh. Nyan kaseb saboh. Bèk jinoe phon na reuncana. Nyoe sang ureueng na kujak kampanye u Lhoong, na meunumpok neudara tiga. Sang awai lantik keudeh ju jak. Nyan jinoe phon neuseupot ngon kursi. Doa ureueng inong meunembus arasy. Doa ureueng inong meunembus arasy. Neupeuseunang até ureueng inong. Man peugah tu, berarti meunyoe lé ureueng inong, lé doa, ka meunang muphom. Nyan óh beungoh, nyoe ureueng agam, ureueng agam, ureueng inong, ureueng agam terutama. Óh beungoh, ureueng inong teungoh magun, neuhôi. Hai ma keuneuk siat, neucom bak droe. Ya, neucom bak droe neukheun, "Ya Allah, lôn rida keu ureueng inong lôn. Bagaimana lôn rida, neurida keu jih, ya Allah. Ya Allah, lôn sayang keu ureueng inong lôn. Sibagai lôn sayang keu jih, neusayang, ya Allah." Pakon ketika ureueng inong héh teukhém, teubuka pintoe langét. Nyan teukeudi dua uroe tuwoe neupông pun hana masalah. Pakon? Ka neucom bak dhong. Nyan neucom bak dhong, neucom bak mata, neucom bak mata wie, mata aneuen, bak idong. Oh, uyueb bak ilée. Nyan hana meunyoe tahun tu. Jadi, tapiléh peumimpin nyang gét ngon keuluwarga. Nyang droen deungoe, ureueng nyang droen deungoe Teungku Syekh tinggai inoe. Na tom piréng teureubang beungoh? Na tom? Hana. Ipo pingan, ipo glah. Payah bloe glah duralek ateueh sabang jameun, watée tarom han beukah, lalu tarom dah digidong-gidong. Berbaik-baiklah, kon geuhnyan mantong. Geutanyoe meunan cit. Cuma jinoe, gobnyan geutateupeue ngon ureueng inong gét, ngon gurée gét, ngon masyarakat gét, pakon bangai han tapiléh? Na pakat piléh syekh? Komando! Komando! Ya Allah, ya Rabbi, ureueng nyoe geujak keunoe hana geubagi péng lé Teungku Muharram, hana geubagi péng lé Pak Syukri. Lillahi ta'ala geujak, ya Allah, untuk geujak bantu Teungku Muharram Idris beujeuet keu bupati. Tameudoa, ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana. Beumeunang syekh beujeuet keu bupati, uroe dudoe singoh beutamong lam syeuruga. Hana neukheun, hai, di donya bupati, uroe dudoe lam syeuruga. Nyan geutanyoe lam syeuruga. Nyang ureueng agam tamong lam syeuruga bidadari 70 droe. Nyang ureueng inong bèk cemburu. Nyang meunan kumeudoa keu lakoe lôn bèk geutamong syeuruga, pakon 70 bidadari. Teunang, nyang jeuet keu bidadari, droeneuh ureueng inong. Bidadari linto. Ma geupeugah bidadari hideh mancong-mancong, lôn pesek baki, trok keudeh mancong keudroe. Trok keudeh mancong, lagak, wangi, hana bèe geutiek. Jinoe payah boh deodoran. Pakon watèe geuwoe linto, beureusen. Uroe kiamat, ruôh geutiek, ruôh lam klèk pha, ruôh barang kapat, bèe kasturi. Nyan meunyoe di donya pakon hana bèe kasturi, meunyoe bèe kasturi di donya hana taminah-minah. Tapi lé jih ikot ureueng inong. Pakon bèe kasturi. Cuman dang-dang na kasturi uroe kiamat, neupakèk kasturi si gulam. Pakèk kasturi si gulam, supaya pakon, supaya lakoe betah. Nyan ureueng agam, ureueng inong, watèe pemilu neupeugah bak ayah. Ya, lusa tapiléh Syekh Muharram. Ilôn hana galak aku, Syekh. Pakon hana galak aku cit? Meunyoe hana galak Syekh, neupiléh Pak Syukri. Watèe tamong keunan, alah, tigam nyoe lom. Syekh sabe deuh. Hana peue-peue, neuculok ju bak gamba Pak Syukri. Cah. Atau beungoh nyoe pacian kubalah Syekh. Ka jameun kan keuneuk top. Top laju. Bila apa ilèe neukheun, ma keuh bluk neutop. Hana peue-peue. Meusé jih ikheun meunan. Nyoe lah kuculok lam mata. Kan jeuet meunan macam ni. Lam mata ni. Cok ulih culok lam mata, cika beungèh kuculok palèe lom. Bèk lé ka saya tiga. Karena beungèh that, cok habéh neutop. Diculok meunan tiga. Ureueng agam, culok jih. Bak Syekh, man ureueng agam teuculok ureueng agam, nyan gamba. Jadi dua pilihan. Jeuet neupiléh Pak Syukri neuculok, bismillahirrahmanirrahim, ya Allah. Neubi Allah watèe malam neumeudoa, ya Allah, meunyoe jaroe lôn nyoe watèe lôn piléh ureueng nyan, ureueng nyan beutôi bak ileumèe Droeneuh, ya Allah, neubi ya Allah jaroe lôn nyoe beubeureukat. Tapi ya Allah, meunyoe salah ya Allah, neubi ya Allah peutunjok laén. Dan meunyoe salah Syekh ya Allah, neubi ya Allah hidayah, beujroh beugèt. Nyan teuma. Sabab meunoe ladôm han geupiléh karena sentimen pribadi. Jadi piléh Syekh bupati. Pakon teuk nyan mampu BL lam desa. Ikiam lagi ceng nyang mata gitu. Nyan bro até. Cuma watèe geuhnyan jeuet bupati, geutanyoe beuna BL lam desa. Hana tu. Jangan buruk hati. Bèk buruk akai, bèk buruk akai. Bak meunyoe buruk akai, hana seunang gitu. Kalau gob ék Honda pih, nyan sang Honda kredit. Nyan 3 minggu ék ka payah, ka payah, ka tarék hai bayeue. Ha, hai bayeue, ha, ni geude. Mo kadu geude nyoe. Bèk SOS. Senang orang susah, susah orang senang. Nyan sakét. Peugah lé syekh, peue piléh hana péng. Peue piléh syekh hana jok péng. Syekh, meunyoe na péng, bèk neubagi guru nyoe lam Medan. Neujok keu lôn mantong. Di lôn sidroe. Meunyoe na péng 100 juta, geubagi guru droe 1 juta, sapeue 100 droe kan? Meunyoe neujok keu lôn, jak ju haji lôn. Ngon péng hareuem. Ka, neukheun lé ulôn, man hai Abi, lôn ka lheueh lôn cok. Jeuet taubat. Jeuet, kiban cara taubat? Bèk piléh. Ya. Inoe óh lheueh neucok, jijok péng. Nyoe seudeukah keuh. Seudeukah. Meuseue, meuseue. Jok péng nyoe pat péng 100 ribèe, bèk tuwoe uroe ha. Watèe neucok neukheun, lôn ka neujok péng 500 ribèe, alhamdulillah. Tapi hana kupiléh lôn jeuet, bagah-bagah jeuet cok mah. Kan seudeukah meumakna. Ibagi ija krông. Watèe neucok ija krông neukheun, lôn pih hana kupiléh lôn. Mbak saja neupiléh. Ija krông nyoe kujok keu tim syekh sidroe. Ibi ija krông nyan. Meumakna ijok ija krông, ijok piléh droe kan? Haram. Meunan tang Abu lam ureueng. Abu Reza nyoe meunan. Ternyata keunoe ramé that ureueng PDA inoe kader. Meupiké awak nyoe ka abéh jeuet keu PDI tu. Na Pak Yusmadi. Ci dong lé ureueng PDA tu. Nyoe awak droeneuh meunyoe keureuja cilét-cilét, beumeutuah lôn kupeutapak. Independen, komando. Komando. Ka takheun komando, ka takheun independen, alih na pahala, alih hai. Itu laén sekali. Tapi laén, mudah-mudahan Allah, ya Allah, dengan berkat kamoe kumpul uroe nyoe silaturahmi, dengan berkat silaturahmi Nabi, ya Allah, meunang syekh. Tameuratéb gitu. Takheun istighfar, astagfirullah, mengikut, ni takheun ratib boleh ke. Sabab nyang paleng gèt kheun Habib Umar bin Hafiz, kalau engkau tidak sanggup yang lain, istighfarlah. Yang paling baik itu istighfar dan berselawat dan bersedekah. Astaghfirullahalazim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Lôn lakèe amphon bak Allah nyang udép, nyang geujaga geutanyoe sabe, hana Tuhan selain Allah. Takheun la ilaha illallah nyan. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Itu jaroe, bukti Allah, sebagai bukti pertama Allah na situ dan Syekh Nabi Isa. Ulangi. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Muhammad wa ala alihi. Kursi tuan. Nah, bagi u. Yuk, dah trép dah. Kadang kenyang geulantik tu. Kadang geulantik syekh, ka hana yue. Tapi ada geulantik dan yue pernah ni. Nyoe, dia cuma hana teupeue pun dipikir lé dalam kayuh. Awak nyoe ramé that parkir goe-goe na program. Jeuet. Tanyoe hareukat, watèe tajak, tadi Allah teungku lôn lé hareukat lé meukat u keu inong. Maté tak lé gob teubawa u gob tacok. Nyan pahala syahid. Tapi bèk cok bak u gob. Lé bak i rumoh na bak u lé boh, kujai boh. Teungoh teueng soe teumeukah. Tajak parkir. Ipok lé mantong meuninggai. Hana pakon dimita nafkah, pahala syahid. Jadi hana peue-peue. Nyang meukat u, meukat laju, nyang parkir, parkir laju. Inoe hana muphom pakon udah meukat u, mungkin pun ada. Ini masalah nyang meukat u ni. Nyang meukat u na pahala. Nyang bèk nyang meukat u cuma. Meukat ju u ni. Kadang jadi meutuah ni. Nah, Teungku yang berbahagia, cuman kadang Syekh alih tingan alihan, lôn peuingat malam nyoe. Syekh, Bang Syukuri kadang-kadang singoh geubri idin lé Allah untuk pimpin Aceh Rayeuk. Nyang kamoe lakée, lôn lakée, Syekh, neupeugét saboh teumpat dayah ureuëng tuha. Dayah ureuëng tuha nyang ka tuha-tuha, nyang ka tuha jak lé, ataupun ka iboh lé aneuk, ka iboh lé lakoe. Nyang tamong pesantren nyan. Nyan salah saboh ide cit si Irwan Johan Banda Aceh. Memang jih Wahabi jangén. Nyan ureuëng mak ka tuha, mak tu hana tuha ba. Kudu dayah. Boleh na geumeuratéb. Ureuëng syik lôn berbahagia, peugah masalah ureuëng syik, tidak akan bahagia seorang anak bila tidak ada ridha orang tua. Ridha Allah tergantung pada ridha orang tua. Jadi, geutanyoe khém, Syekh galak. Geutanyoe bantu geuhnyan, Syekh galak. Nyang paleng penting kon cuma peugalak Syekh. Nyang paleng penting kon cuma peugalak sesama keudroe-droe. Sesama keudroe-droe harus tapeuseunang, tapeugalak. Di ureuëng po ngon takhém. Meunyoe takhém bak ngon, ibalah khém. Na pernah neucites, watée neukhém. Tapi meunyoe meunoe, nyan ibalah meunoe. Pakon keu lengke kah na utang ma keuh. Geuyue khém. Sehingga singoh tim Syekh memang tim penuh senyum. Meunyoe gob teunak, ka teunak lom, kadang ipaih teunak geutanyoe, kadang ipuléh. Sabab watée ijak bak dokto, ijak bak dukun, syarat puléh jih teunak geutanyoe. Nyoe ka lheueh kukalon, ka lheueh kurajah rajin. Aku pupuk. Ha, kan? Baik, langét kuganeu, ka trôn bumoe kugeulawa. Ka lheueh kukalon kah, kah barô puléh, meunyoe ka teunak Syekh. Boh ba Syekh nyan. Paih teunak. Maka, sabab peugah lé dukun jih, barô puléh di teunak geutanyoe. Bah jih. Moga-moga berbahagia, tapi lebih dari itu adalah mari kita saling menebarkan senyum, bah iteunak lé gob, hana peue. Boh ka watée iteunak lé na capik. Hana. Iteunak lé calon laén bah lé. Lôn kalon Syekh makin ganteng lé nyoe. Lôn pelajari pakon ganteng, lé that gob teunak. Jadi Syekh raga Syekh peunoh, peunoh pahala. Pakon gob teunak, pahala gob ka keunong. Geukheun geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, kamoe hana meukalon Allah. Pat meuteupeue Allah nyan geukhém keu kamoe, pat meuteupeue Allah nyan beungéh keu kamoe?" Geukheun lé Rasulullah, "Ketika orang tuamu, ibumu tersenyum karena sifatmu, karena sikapmu, maka pada saat itu Allah tersenyum. Ketika ibumu tertawa, senang melihat sikapmu, maka pada saat itu Allah tertawa kepada kamu. Ketika ibumu meneteskan air mata karena sikapmu, maka pada saat itu Allah marah." Kaum muslimin yang berbahagia, satu kata terakhir dari ulôn adalah, setetes air mata ibu yang kita keluarkan karena sikap kita, maka surga bukan jatah kita. Saboh tép ie mata mak nyang iteubiet kareuna u até sikap geutanyoe, nyan syeuruga keunan geutanyoe. Sehingga watée tapiléh singoh mak neupiléh, lôn piléh syekh. Soe syekh nyan, peue syekh nyoe, nyoe cit mak. Soe teuma jih, calon bupati Aceh Rayeuk. Mam nyang hana geupiléh lé kah, ék meunang, han sép sineuk teuk mak. Bék nyan jeuet. Tapi lôn nyan mak lôn bi idin, jak meutuah piléh. Nyan meunyoe payah tapeugah bak mak, meunyoe keu lé mak, han jeuet. Soe cit tapiléh mak? Laén-laén bak lôn kalon. Nyan kan ceurapée, murwa, buya. Nyan syekh na beuet jameun. Bak soe? Bak Teungku Adnan. Teungku Adnan nyan na beuet di sinoe. Teungku Adnan nyan gurée lôn. Gurée syekh dan gurée lôn watée dayah. Teungku berbahagia, Teungku. Komando. Komando. La ilaha illallah. Ya Allah, ya Rabbi, malam nyoe kamoe meusapat, kamoe silaturahmi, neucatat, ya Allah. Dan sebagai pahala, neubri Allah silaturahmi kamoe nyoe, karena neupeugah di droeneuh, ya Allah, silaturahmi panjang umu, mudah urusan. Neupeumudah urusan kamoe, ya Allah, untuk peumeunang Syekh, dan neubri, ya Allah, Syekh bék teugerak até untuk geusogok kamoe. Sabab meunyoe geusogok kamoe, kamoe teungoh hana péng, roh meuteurimong. Hai geujok péng. Hana neukalon ureueng mirah ka lheueh buleuen. Hana péng. Hana péng. Meunyoe geusogok dan sidroe. Ureueng mirah. Dipeutô lom. Mangat habéh. Sabab nyan ubat jameun ubat mirah. Teutak ubat mirah. Jinoe ureueng mirah hana payah boh, puléh keudroe. Ya. Ureueng teungoh leumo, mum tiek ureueng mirah. Ha, aman. Jadi, ureueng mirah kan peuleumah-leumah Syekh. Kan puléh, kan hana ada na, beutôi na. Roh geucok tu. Kan roh geucok? Roh geucok meunyoe geucok? Roh geucok. Alhamdulillah, Syekh hana péng. Demikian mak-mak yang berbahagia. Sampai ketemu kembali dan bék tuwoe jak beuet. Jak beuet, bapak nyang na. Meunyoe jinoe han jeuet neuseumayang, hana neubeuet, nyan desya lé Allah. Han sah seumayang. Dan hana neujak beuet, sehingga han jeuet neuseumayang, han paih Fatihah, han paih sapeue. Nyan han sah seumayang. Tapi meunyoe ka neujak beuet, sah, walaupun neukheun, "Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Itu oi likot, "Amin." Nyan han sah. Bahkan han sah, hana neujak beuet. Tapi ketika neujak beuet, hana peue-peue. Nah, dan neukalon masa belajar, ditulis belajar. Jadi, pok tembok, hana yue lé polisi. Bahkan ureueng teungoh meurunoe. Jadi, meunyoe hana meurunoe, han sah seumayang. Jak meurunoe, bék yue lé polisi. Malaikat siuroe 70 goe geujak. Pajan peuhila nyawöng sigam nyan. Mak-mak berbahagia, Syekh, ketika Anda dilantik jadi bupati, Bang Syukri sebagai wakil bupati, kewajiban Anda adalah menciptakan kondisi Islami di Aceh Besar, menciptakan kondisi Ahlus Sunnah wal Jamaah di Aceh Besar, bék uroe nyoe lantik dan singoh tarawih lapan, nyang geukée phon lawan. Demikian, selamat Teungku. Lôn kadang hanjeuet. Hana lôn preh sampai habéh, kan hana lôn deungoe laén, ureueng laén peugah. Tapi mumang. Meunyoe mumang, malam nyoe malam. Malam Selasa. Untuk han trok malam Jumat. Padahai malam Jumat cukup penting. Jadi, payah lôn preh ilée, lôn preh watée, lôn jép vitamin, lôn preh malam Jumat. Hidup malam Jumat. Gét, demikian. Ureueng inong bék neuwoe lé. Ka lheueh idin lakoe neupeugah, meunyoe han geubi, han geubi, bék kajak keudeh. Jeuet lôn kuwin tu malam. Pat masalah ureueng agam, iya keu ureueng inong geukuwin. Meunyoe ka geukuwin ureueng inong, kamoe anggap mantok-antok lé binti. Bék kakuwin, hai mak sinong, bék kakuwin. Masalah kamoe meunyoe neukuwin lé. Bék neukuwin. Jadi neupeugah bak ayah, bak linto. Meunyoe hana piléh Syekh, kukuwin neuteuk. Demikian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih geutanyoe ucapkan kepada abi geutanyoe yang luar biasa pemaparan dan menjadi ilmu bagi geutanyoe bersama yang bahwa Syekh kon hana péng. Hana geujeuet bagi, takot 200 ribée tamong lam nuraka. Nyoe na pantun taboh, taboh teuk, ah. Jeuet, ah? Tajak u Sibreh, tajak bloe kaméng. Gampông Maheng di Kuta Cot Gli. Nyoe na kandidat suara dijok péng. Nyan kon alamat tem paneng, nyoe nyan calon bupati. Dan selanjutnya, mari sama-sama geutanyoe dengarkan orasi politik daripada Ketua Forum Keuchik Peukan Bada, yaitu Bapak Bukhari. Kepada Bapak Bukhari, kamoe persilakan dengan segala hormat. Likot lom, Mas. Likot lom, bèk maju dah. Lom, lom. Lom, lom. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, fala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina wa habibina Muhammadin, arsalahullahu rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa azwajihi tahirati ummahatil mu'minin, wa ala alihi tayyibin wa ashabil ghurri mayyamin, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Get, get. Get, get, get. Get, get. Pertama sekali, marilah geutanyoe panjatkan pujoe sigala pujoe ban bandum meuwoe keu hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana bak malam nyang berbahagia nyoe, dengan limpahan rahmat karunia-Nya kepada geutanyoe bersama, sehingga hadirin hadirat ka dapat hadir dalam rangka silaturahmi dengan kandidat calon Bupati Aceh Besar periode 2025 sampai dengan 2030. Kemudian selanjutnya, salawat salam patut geutanyoe persembahkan kepada junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau telah membawa kita dari suatu alam kebodohan ke alam yang penuh dengan ilmu pengetahuan. Dari saboh alam gelap gulita ke alam yang terang benderang yang penuh dengan cahaya. Penghormatan lôn tuan kepada kandidat Bupati Aceh Besar periode 2025 sampai dengan 2030, yaitu Syekh Muharram, dan penghormatan kepada wakilnya, yaitu Bapak Syukri Ajalil, kepada jamé-jamé tokoh-tokoh masyarakat yang hadir ban bandum turut kamoe muliakan bak malam yang berbahagia nyoe. Baiklah, Bapak Ibu sekalian, bacut geuyue sampaikan kata-kata sambutan bak ulôn tuan. Seubeuna jih ulôn tuan hana hadir bak malam yang berbahagia nyoe, berhubung di gampông na keumalangan poh siteungoh 10, na salah sidroe warga meninggal dunia. Mungkin awak droeneuh turi ban bandum, yaitu Yuk Jariah, istri daripada Bapak Arsyad yang berdomisili di Dusun Payalo, paih dikeue Meunasah Gampông Lam Hasan. Oleh karena nyan, geutelepon lôn oleh saudara Tami, maka jih lôn hadir siat dan ateueh kehadiran nyoe sebagai tanda partisipasi mendukung sepenuhnya putra daripada Dapil 2 yang berdomisili di Dusun, Komplek BTN Lorong Dahlia, Gampông Lam Hasan. Meunyoe lôn hana hadir bak malam yang berbahagia nyoe, nyoe acara jih di wilayah Pekan Bada, yaitu di Gampông Ajun, seolah-olah tidak mendukung. Seubeuna jih malam baroe ka lheueh lôn sampaikan cit, ka lheueh lôn hadir di gudang di Lam Gaboh, bahwa sepenuhnya kamoe dari keuchik Kecamatan Pekan Bada nyoe adalah mendukung kandidat daripada ureuëng droe. Karena komitmen daripada kamoe, meunyoe na ié bék tacok leuhop, meunyoe na droe bék tacok gob. Jadi, inti jih nyoe ka lheueh lôn sampaikan. Dan hadirin hadirat yang berbahagia, peureulée lôn sampaikan bacut mengenai politik. Nyoe karena tahun politik, biasanya sebuah kandidat itu didukung oleh partai politik. Kenapa di Aceh Besar baru kali nyoe lahir daripada independen untuk berpolitik, untuk mengambil kekuasaan di Kabupaten Aceh Besar? Apabila independen nanti terpilih, banyak manfaatnya bagi geutanyoe wilayah Aceh Besar. Pakon lôn peugah lagée nyan harôh lôn sampaikan, karena independen nyoe nyang geuék dengan perseorangan, dengan individu, nyoe adalah tidak didukung oleh calon, tidak didukung oleh partai politik. Nah, tidak didukung oleh partai politik, apabila geutanyoe kompak bersatu padu mandum untuk menaikkan calon independen geutanyoe, le that rahmat, le that manfaat bagi geutanyoe, terutama jih dengan pembangunan. Pakon lôn peugah lagée nyan? Karena independen nyoe tidak kontrak dengan partai politik. Partai politik yang bergabung, yang berkoalisi dengan salah sidroe daripada kandidat, nyoe adalah sudah ada MOU sebelum jih. Nyoe ka lheueh na titik temu, ka lheueh duek, ka lheueh musyawarah dilée. Apabila droen teupiléh singoh Pak Bupati, padub jatah keu kamoe untuk partai politik. Nyoe ka lheueh janji banmandum, dan na salah sidroe kandidat geutanyoe di Aceh Besar nyoe le that didukung oleh partai politik. 15 boh partai politik yang mendukung salah sidroe kandidat tersebut. Dalam 15 boh partai politik nyang dukung nyan, na nyang lakée paleng ubit saboh partai politik jika terpilih 5 miliar, na nyang 15 miliar, dan na nyang 10 miliar. Itu bukan 5 tahun, itu setahun sekali. Watée pembahasan anggaran, nyoe tetap jatah kepada partai politik. Nah, jatah pembangunan di Aceh Besar nyoe 180 miliar anggaran jih mandum. Dan anggaran Aceh Besar dari APBN 1,8 triliun, hanya sedikit untuk pembangunan. Meunyoe geutanyoe na didukung banyak oleh partai politik nyan, jadi geutanyoe nyoe pembangunan nyoe tidak merata di seluruh Aceh Besar. Nyoe harôh neuteupeue oleh awak droen, karena jatah pembangunan ingin dibangun kecamatan geutanyoe, nyoe ka dijak awak partai pendukung koalisi, jatah kamoe sebagai janji bak uroe nyan. Jadi harôh jok, meunyoe hana jok hanjeuet karena ka lheueh MOU. Maka jih nyoe le that manfaat bagi independen, jatah dari partai politik tersebut nyoe jeuet dimanfaatkan untuk pembangunan geutanyoe bersama-sama, khusus jih kecamatan nyang na di wilayah Aceh Besar. Dan Hidup independen! Hidup independen! Allahu Akbar! Allahu Akbar. Dan nyoe peureulée lôn sampaikan bacut supaya geutanyoe bék awam politik. Bék seolah-olah ramé pendukung partai politik, nyoe ka galak that. Jadi, ramé didukung oleh partai koalisi, nyoe adalah musibah tidak adanya pembangunan di Aceh Besar. Hanya untuk menghidupkan sebuah partai politik, bupati setiap tahun harus geuanggarkan untuk partai politik tersebut. Meunyoe tajok 5 miliar, 15 boh partai politik, nyoe 75 miliar setiap tahun. Takali 5 thon. Adak meudeh péng nyan jeuet tacok oleh geutanyoe, jeuet dibangun kecamatan geutanyoe daripada tabagi-bagikan kepada partai politik untuk menghidupkan partainya masing-masing. Dan harapan kamoe kepada kandidat Bupati Syekh Muharram dan Pak Syukri Al-Jalil, apabila terpilih singoh untuk membangunkan Aceh Besar nyoe, nyoe geutanyoe harus kolaborasi, bekerja sama dengan setiap dewan. Meunyoe dewan hana bekerja sama cit, hanjeuet tabangun di Aceh Besar. Nyoe tidak bisa dipungkiri, harus ada kerja sama untuk mendapatkan anggaran APBN dari pusat, itu antara eksekutif, yaitu pemerintahan, dengan legislatif, yaitu anggota dewan, harus bekerja sama dengan baik. Meunyoe hana bekerja sama dengan baik dengan anggota dewan, berarti tidak adanya anggaran di Aceh Besar. Anggaran tersebut dari APBN pusat tidak akan turun ke Aceh Besar. Maka jih oleh karena nyan, seb kandidat independen nyoe bekerja sama dengan dewan, sewajar-wajarnya permintaan dengan dewan, dan tidak ada kerja sama dengan partai politik. Karena geutanyoe bukan diusung oleh partai politik, karena geutanyoe didukung oleh masyarakat, berkat dengan dukungan daripada masyarakat sekalian, sehingga lolos keuh independen nyoe untuk menjadi salah sidroe kandidat bupati di Aceh Besar. Allahu Akbar. Dan lôn tamah bacut dek, sebenar jih nyoe hana panyang tapeugah haba, bacut mantong inti jih. Supaya geutanyoe bék diplueng suara teungoh, bék hana meuho-soho, karena nyoe watée pemilihan tinggai 9 uroe teuk. Seubeuna jih 10 uroe teuk paih tanggai 27, nyoe 27 nyoe hana itong lé, watée tusukan, watée peumilihan. Nah, dalam peumilihan nyoe, menjelang watée 9 uroe, nyoe kamoe lakée keupada tim independen nyoe beutôi-beutôi untuk bekerja yang lebih keras, untuk bekerja sama dengan baik, dekati dengan tokoh masyarakat, dengan persuasif, dengan bujuk rayu, dengan ramah tamah, supaya nyoe mendulang suara untuk mencapai saboh kemenangan. Bék tim daripada independen tersebut berlagak angkuh, nyoe gadôh suara, nyoe diplueng suara jih. Nyoe na watée 9 uroe, marilah geutanyoe sama-sama ibarat lagée lagu Apache. Malam nyoe kamoe peugah bak gata, gata tapeugah bak gob, gob tapeugah bak gob, gob tapeugah bak gob lom. Sehingga nyoe bermusyawarah banmandum berkolaborasi sehingga geutanyoe mencapai saboh kemenangan di Kabupaten Aceh Besar untuk menaikkan sidroe kandidat bupati dengan wakil bupati yang bernama Syekh Muharram dengan Bapak Syukri. Hidup Syekh Muharram! Beureukat intu Nabi Adam, beureukat sajan Siti Hawa, beureukat Meukah deungon makam, beureukat Zamzam mon mulia, ngon mukjizat Rasulil Kiram, serta sajan insan syahida. Semoga tanggal 27 nyoe Syekh Muharram mendapat suara terbanyak, menjadi salah sidroe Bupati Aceh Besar. Hidup Syekh Muharram! Hidup Syekh Muharram! Hidup! Teungoh bacut. Jadi nyoe kata-kata penutup, taduek binéh krueng peuhayeue até, taduek binéh glé peuhayeue mata. Peureulée Aceh Besar nyoe beumakmu beusaré, tatôb beusaré Syekh Muharram bak nomor sa. Hidup Syekh Muharram! Hidup! Syekh Muharram! Hidup! Hidup Syekh Muharram! Hidup! Demikianlah kata-kata sambutan bacut nyang lôn sampaikan bak malam nyang berbahagia nyoe. Leubeh kureueng, kureueng leubeh sigoe teuk lôn lakée meu'ah. Lôn akhiri, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jinoe sama-sama talakée lé geutanyoe, orator juga, yaitu dari Kuta Malaka, cuman watée ka singkat, 10 menit mantong, karena ka jula malam. 10 menit panyang that na. Kepada Teungku Ridwan, kamoe persilakan dengan segala hormat. Hidup Kota Malaka! Hidup Kota Malaka! Nyoe sang pemberani dari Kota Malaka keunoe u Ajun trok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi jama'ana hadza jam'an marhuma wa tafarraqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sayyidil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi zawil huda wat tuqa. Faqala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Hadirin kaum muslimin nyang ka hadir bak teumpat nyang mulia, bak teumpat nyang sangat berbahagia nyoe, izinkanlah lôn untuk lôn dong di hadapan awak droeneuh mandum, untuk Lôn bri seupatah dua kata, mungken hana le lé peue nyang lôn peugah, kareuna memang ka abéh geupeugah bunoe kon. Tapi, mudah-mudahan deungon lôn dong disinoe na manfaat, na seumangat, na motivasi tersendiri bagi awak droen nyang ka hadir disinoe. Penghormatan lôn tuan kepada, khusus jih kepada calon bupati, jagoan geutanyoe. Nyoe, nyoe bak lôn beliau nah, lôn kheun anak yang hilang sudah kembali. Hidup Syekh Maulana! Hidup Syekh Maulana! Hidup independen! Allahu Akbar! Maka lôn kheun meunan, anak yang hilang sudah kembali, karena beliau treb ka hana muncul di kalangan masyarakat dalam kancah perpolitikan Aceh Besar dan bahkan dalam perpolitikan Provinsi Aceh. Pakon tanyoe? Nyang keu seubab, salah saboh seubab nyang jeuet keu peunilaian lôn kepada beliau. Beliau adalah seorang figur yang hana haus kekuasaan. Beliau adalah orang yang diminta untuk memimpin, bukan yang meminta untuk jadi pemimpin. Nyan diingat, beuh. Nyoe rumus dasar. Tamita sidroe pemimpin nyang beutôi-beutôi berkualitas. Nyan beutaingat. Meunyoe ureuëng ka lakée droe jeuet keu pemimpin, bék piléh. Nyan memang amanah indatu. Nyan memang konsep Rasulullah bak geupiléh pemimpin. Nyan konsep dasar. Jadi bék salah-salah tanyoe tanilai ureuëng. Paneuk that cara nilai ureuëng meunyoe tanyoe muphom. Mudah that-that cara kalon ureuëng jeuet tapujuk ikeue peuhan. Allahu Akbar. Lôn dari jiôh man lôn meunoe agak teusinggung cit bacut. Karena geupeugah meunyoe na ié bék tacok lhok. Meunyoe na awak droe bék tacok awak gob. Lôn toh. Droe, ureuëng droe. Peue lôn awak gob dak cari nyoe. Lôn beungéh bunoe keu nyan. Lôn, nyoe lôn akan kupertahankan, kuperjuangkan peue nyang lôn anggap beutôi. Nyan nyang peureulée ingat. Awak droe meunan cit. Bah peumimpin dari pat mantong, meunyoe beutôi, nyan neupiléh. Walaupun ureuëng bak biléh rumoh, meunyoe salah bék piléh. Beutôi. Nyoe ideologi nyang lôn peugah. Kon politik, lôn hanjeuet politik. Lôn kon ureuëng politik, tapi lôn rukée politik. Itam na, putéh na bak lôn. Hidup nomor satu. Allahu Akbar. Pakon neutanyong lôn dari tadi jiôh kujak, jiôh kujak keunoe. Wak bri seumangat awak droe. Meunyoe kamoe dari jiôh meudukung Syekh, pakon awak droe ragu meudukung Syekh? Beutôi. Kamoe teungku, kamoe ibu, kamoe bapak-bapak, kamoe adik-adik, kan? Hah? Kamoe kon ureuëng hebat. Tapi kamoe punya seumangat. Kamoe kon tokoh masyarakat. Tapi kamoe sidroe aneuëk bansa nyang ingin Aceh nyoe berjaya lagée masa lalu. Allahu Akbar. Hidup Kota Malaka. Nyoe beuneuteupeu lé awak droe mandum. Beuneuteupeu, adak neupiléh gubernur, meunan cit. Neupiléh presiden, meunan cit. Nyoe ureuëng ambisi. That-that ambisi. Segala cara geumita untuk geucapai ambisi nyan. Nyang kon mandum. Ilu-ilu cok goblok. Tapi tanyoe kon, tanyoe na keuhormatan. Tanyoe na aturan. Tanyoe na karisma. Tanyoe na peue maruah. Nyoe maruah nyoe nyang tapeugah simalam habéh. Beutôi. Maruah meunyoe tapeugah simalam habéh. Nyan jenius ceh. Na moto, peue peugah ceh? Peureukeuen, mencapai Aceh Besar yang bermaruah, bermartabat, adil, makmur, sejahtera dengan bersyariat dalam bingkai ahli sunnah wal jamaah. Beutôi peue han? Beutôi that. Nyan meunyoe tapeugah maruah, Teungku, nyoe tanyoe keunong mandum. Tanyoe hana maruah, ka gadôh Teungku maruah tanyoe. Nyoe awal mula keubangkitan saboh bansa untuk mencapai maruah nyang ka gadôh hana meuho keu haba rukon. Nyoe sidroe aneuk muda yang terbaik di antara yang baik dan punya komitmen untuk mempersatukan lagi Aceh lagée masa lalu. Allahu Akbar. Hidup Pak Syukri. Hidup Syah Muaram. Hidup nomor 1. Nyan hai, kon teukeubong, kon mung ibeudôh bulée. Karena nyoe nyang tapeugah nyoe ideologi. Kon politik, kon politik kelas kampung. Bék peugah masalah bagi-bagi péng nyan politik kelas kampung. Mandum ureueng na péng. Barô pura-pura hana péng. Geujok geucok lé. Lagée-lagée cah na breuh rumoh. Tanyoe ureueng kaya. Bék tapeubloe nanggroe ngon 1 kilo minyeuk u. Beutôi. Peureutôh ribée ureueng Aceh Rayeuk nyan na hak mandum bak tanoh Aceh Rayeuk. Beutôi, beutôi that. Hidup Aceh Rayeuk. Keudroe tutu. Nyan Teungku, nyoe peugah bacut. Bék dah na muphom treuk. Masalah jih peue nyang tanoh nyan dak tengok, na goe tanoh goe luwah-luwah tu. Tanyoe hana tanoh? Kon nyan maksud jih. Hak geutanyoe na di Aceh Rayeuk. Meunyoe tanyoe ka tacok péng, nyang tanda jih ka tabloe hak geutanyoe. Singoh beurani tapeugah bak aneuk, meuteue tapeugah kan, nyoe meuteue. Pada jak u blang hana ie lalu, hana ie lam rumoh. Yah, pakon hana peugah bak bupati, na peugah lôn saboh. Nyak meutuwah han kujeuet peugah. Pakon ka kupeugah lé 5 thon tan hak tanyoe. 5 thon dah peugah lé. Han teupeue peugah lé. Hana sadar tanyoe ka tapeugah lé hak. Watée ka tacok hak bak gob, 1 kilo minyeuk, nyan han tajeuet jak lé, pat na peugah lôn meucut. Nyan tapeugah bak aneuk, hai aneuk, salah that ayah, payah lakée meu'ah, nyan zalim keupada hak-hak gob. Beutôi. Nyan beuna teupeue droe, tanyoe nyoe, meunyoe tacok nyan, ka. Nyan hak aneuk na bak tanyoe, na hak aneuk na bak Aceh Rayeuk. Jih awak tueng pusaka Aceh Rayeuk. Tanyoe tatueng pusaka dari yah geutanyoe, yah dari cik, cik dari indatu lom. Kon tanoh tado tanyoe nyoe. Péng geupeujuang ureueng jameun. Geupulang bak geutanyoe. Tanyoe mangat-mangat mantong inoe tapeugala ngon 1 kilo minyeuk u. Hidup independen. Nyan, nyoe kon salah ureueng jok. Ureueng cok salah cit. Rab abéh. Kon ureueng inong teukeujak, ureueng agam cok boh cit. Bék salah gob, Teungku. Ureueng lheueh Aceh kon salah gob, salah droe ureueng mandum. Nyoe na sadar that nyoe, sidroe aneuk muda ka muncul di hadapan geutanyoe. Kamoe dari Tidus, kamoe dari ujong jih meujak mak dukung karena kebenaran. Karena kebenaran, kon karena péng. Kamoe hana meulakée nibak rukok bak syeh. Kamoe hana meulakée minyeuk moto bak syeh. Jih anggota lôn 10 droe. Siap. Apapun yang terjadi, dah abah rimueng ikak-ikak beri. Hidup Sabara! Kamoe hana meulakée sapeue. Kamoe hana meulakée sapeue bak Syekh. Nyang peureulée geutanyoe, tanyoe harus berterima kasih kepada sidroe Syekh Muharram bin Idris nyang geudedikasikan udeb gobnyan keu Aceh Raya. Nyan nyang peureulée taingat. Allahu Akbar. Kon Pak, kon Syekh nyang peureulée terima kasih keu tanyoe. Tanyoe terima kasih keu Syekh. Nyang beh hana tukri. Nyang beh hana tukri. Tanyoe peureulée peumimpin, Teungku. Tanyoe peureulée peumimpin. Ka treb geutanyoe hana peumimpin nyang adé. Lôn satu daripada 1000, satu daripada 100.000 yang mengimpikan hadirnya sidroe pemimpin seperti masa lalu. Nyoe ié mata lôn, nyoe seumangat lôn, lôn dedikasikan kepada Aceh Raya, walaupun lôn kon sidroe bangsawan. Hidup, hidup, hidup! Nyang na bak lôn cuma seumangat, mungkin teuk inoe kadang hana seulamat. Tapi lôn peugah bak Syekh, meunyoe kamoe na sapeue-sapeue, kamoe titip aneuk kamoe bak Syekh, neukalon. Lagée peujuang-peujuang awai geutitip aneuk-aneuk gobnyan bak geutanyoe, meunan cit kamoe. Meunyoe kamoe hana treb lé udeb, 50 thon ka leubeh ka. Kamoe beujuang kon keu kamoe. Kamoe beujuang kon kamoe, tapi keu aneuk-aneuk cucoe kamoe. Lagée ureuëng awai geumeujuang keu geutanyoe, geupulang keu geutanyoe. Tanyoe hana tutoe droe. Nyoe pakon lôn peugah meunan, karena lahé sidroe peumimpin nyang ta-idam-idamkan. Lôn menilai, lôn memutuskan bahwa Syekh Muharram adalah kandidat terbaik daripada nyang lahé bak akhé jameun nyoe untuk tapulang saboh amanah nyang akan geupeutimang. Dan lôn yakin, lôn yakin Syekh ureuëng nyang beutôi. Allahu Akbar. Hidup independen. Hidup nomor satu. Menang. Menang. Jadi, hék dah peugah haba kadang-kadang ureuëng hana muphom. Nyoe dah peugah han treuk kah? Trok lé ureuëng lom, ka lé peugah lé lom. Nyoe na kadang-kadang, meunyoe na meuteue nyoe ureuëng inong na peugah, "Ya aneuk miet, po tanyoe, nyan peue ka teuka lé nanggroe tanyoe." Nyoe, meunyoe meuteue na mak na miet po meunyoe tanyoe nyan pane. Ka teuka lé nanggroe tai neutu keubah. Dot na yum nanggroe bak droen. Di awak peubloe nanggroe pih hana sadar. Di awak bloe pih hana sadar. Ipike nanggroe nyoe tupo. Tupo nanggroe nyoe. Ru darah syuhada. Ie mata aneuk yatim. Nyan adalah pengorbanan ureuëng-ureuëng awai geukeu geutanyoe. Beutôi. Tapi mang beugöt nanggroe. Lôn bak lôn nilai-nilai, Syekh Muharram tiep syarat. Tiep syarat. Hidup! Nyang lôn peugah Syekh Muharram tiep syarat peue-peue. Nan teupeue syarat-syarat untuk jeuet keu sidroe peumimpin? Han ka? Lagée tanyoe piléh ureuëng inong cit. Bacut taho, cuma hana peureulée lagak. Meunyoe lagak meuteue keubeutulan, alhamdulillah lagée nyoe kalon. Penting kan beumeuakhlak. Kemudian beuamanah, kemudian beujujur, kemudian beucerdik, arti jih beucarom. Tapi di antara nyang paleng that-that penting dan rapeuet boh syarat, syarat nyang pertama yaitu akhlak. Syarat nyang keudua, meuteue tapeugah bunoe peue, hai keuturonan peunteng dak cit. Keuturonan peunteng dak cit. Nyan, peue roh kheun bunoe lom bunoe, keujujuran nyan pih leupah that peunteng. Sabab ureuëng carông nyang hana jujur lom. Nyang geupeugah lé peue-peue na nyang hana jujur. Carông geupaké bak teumpat nyang salah, ka lagée tanyoe jok tikin bak aneuk miet, tilap-tilap mai koh. Beutôi. Hidup independen. Teungku jadi kan, "Iza wuzi'al amru li ghairi ahli fantadhiris sa'ah." Nyang konsep Islam. Meunyoe tajok buet bak ureuëng nyang kon ahli, preh hanco, preh, preh, preh hanco. Toh nyang jok buet, tanyoe jok buet noh. Tanyoe jok buet. Kon gob jok buet keu ureuëng nyan, nyang peusuruh tanyoe, bupati nyang peusuruh tanyoe. Tanyoe jok buet bak nyan. Nyoe neukeureuja that. Nyoe neukeureuja that. Nyoe nanggroe dah kamoe, ma kamoe meuwakili abah droe, kamoe tibok tu bak meujak u blang. Beutôi. Kamoe han teumé pike masalah ekonomi nyoe, ekonomi jih, kamoe le that bu, leumo goh-goh na le. Ha, jadi kamoe pulang amanah nyoe bak droe, timang ku amanah nyan, timang, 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 timang. Beudéh-déh timang. Dan impian, dan harapan. Jadi harapan nyang ka na bak tuboh masyarakat dan ka muncul, kamoe siap mendukung, walaupun gob hana idukung, iba tungtoh lôn peugah le that suara lam tungtoh. Hana lé suara lam tungtoh nyan. Allahu Akbar. Nyang meuteupeue hana lé suara lam tungtoh nyan. Nyoe jih cop lé tong ka keu. Hana lé. Ka bocor, ka bocor royu. Bèk pike nyoe kamoe le peue keunan koalisi peue? Koalisi peue keunan? Beutôi, koalisi. Koalisi nyoe koalisi jih. Pak koalisi rakyat nyang piléh dewan nyan. Nyang dewan tiroi peugah haba inoe, nan dukreh. Ameung jak bak Tinséh, Tinséh hana lé keu plueng. Meung jak u gampông, jak mita, ureueng mita, hana lé. Ka keucéh. Pakon? Céh adalah partai rakyat, bukan? Tapi walaupun hana partai, partai rakyat. Hai lom nunggu. Ureueng ramé hai lom beureutoh jang. Oh, hidup nombor satu. Beureutoh umpéh, na peuteun ie raya. Ie raya hana peutalok beureutoh umpéh. Meunyoe rakyat ka bergerak, tanda jih peue nyan? Peue tanda meunyoe ka rakyat bergerak? Na teupeue? Rakyat ka muak, rakyat ka luwak, peue kheun ka luwat? Ka luwat, ka glak, hai ka daleh. Payah kutreun droe keu rakyat. Meunyoe ka itreun rakyat, neupeumayang-mayang ku, Soeharto lom. Oh, hidup independen. Nyoe awal sejarah. Mudah-mudahan Allah geucatat geutanyoe beuna nan geutanyoe lam sejarah perubahan Aceh Besar khusus jih dan umum jih perubahan provinsi dan rayeuk lom untuk perubahan nasional. Amin. Nyoe tombak emas, beuh. Nyoe tombak emas, senjata pusaka. Ka geuteubiet senjata pusaka nyan. Ka geuteubiet senjata pusaka, barô ka hana teupat. Peue geutanyoe han tapakék? Nyoe jurus andalan, jurus pamungkas, istilah ureueng peugah. Nyoe jurus terakhir. Jurus terakhir, meunyoe rakyat ka imeu'en, nyan berarti jurus terakhir treun droe. Tong ipe, ipe igoe udeh kalon. Allahu Akbar. Rakyat Aceh Rayeuk nyoe nupu kan, cucoe peujuang. Teuma hana tutoe nan droe lé. Hai. Geupike lé, toe droe. Nyoe payah tapeuingat teuma. Payah tapeuingat, kadang-kadang nyang keu gadoh maruah, watèe gadoh maruah, jadi tanyoe hana yum lé bak bansa luwa. Hana yum lé bak bansa luwa. Sadar, sadar, sadar. Di ureueng nyang peubloe-peubloe nanggroe nyoe, ka nyoe neupeugah saboh ceurita, nyoe na teupeue lawét nyoe peue keujadian? Hana teupeue kan? Hana. Oh ma, raya that buet peukara ureueng. Han teupeue. Nyoe kan, nyoe ibarat jih nyang musim peue keunoe, musim berburu, musim berburu, teungoh berburu nyoe. Peue nyang dilét? Na peuet boh keulompok nyang lét atra nyan. Peue nyang lét? Lôn ibaratkan nyoe teungoh ilét saboh ruta meureugoh nyang lungkée jih rampak tujoh, dan geupeugét dari méuh intan berlian. Kah, nyang lét nyan rute? Salah sidroe nyang lét rute nyan, nyang keu geutanyoe. Ah, beutôi. Nyang keu geutanyoe. Tanyoe teuma talét ka ngon tumbak, Teungku, ka ngon pistol, ka ngon beudé, ka ngon panah. Hana taba até video. Hai. Tanyoe talét taba eumpeuen. Tapeuteuit, tacok, tajaga, karena nyan keuneubah indatu. Beutôi. Karena nyan warisan indatu nyang tingoh, tajaga beudit, tapulang teuma keu aneuk cucoe. Rute meurugoh nyan adalah lambang ataupun peue kheun ikon dari saboh nanggroe Aceh nyoe. Aceh nyoe meugah, Aceh nyoe hebat, Aceh nyoe meuyum, ithée luwa Turki ithée. Man saboh Selat Malaka, Aceh pernah geukuasai. Nyang bèk teuingat, bèk teuingat, bèk tuwoe. Allahu Akbar. Nyang meunan. Jadi, kamoe meujak keunoe kan, nyoe lakée meu'ah apabila na kesalahpahaman dalam tutur kata lôn kan. Tapi nyoe kon maksud lôn untuk jak peuleumah ambong itu adalah. Lôn kon sidroe orator, lôn kon sidroe peundakwah. Jameun 20 thon ka likot lôn kudang di panggong, inoe teuma kudang nyan gara-gara Aceh lakée bantu pih. Beutôi. Lôn pike peudeueng hana. Allahu Akbar. Peudeueng pusaka geupulang lé gurée. Allahumma yarham Abon Teulimeum Mak lôn, thon 90. Geupulang tajak, geupulang saboh peudeueng pusaka bak lôn khusus jih. Lôn angkatan thon 88. Dayah Ruhul Fata Teulimeum. Nyoe profil lôn. Lôn angkatan thon 88, Dayah Ruhul Fata Teulimeum. Dan lôn cek-cek informasi bahwa seluruh fata, yakni agam, ka na taho Aceh, nyan saboh keubanggaan bagi lôn. Karena nyan garda terdepan, Teungku, garda terdepan dalam saboh perjuangan. Santri adalah garda terdepan dalam merebut kemerdekaan. Beutôi lewat tu. Meunyoe santri ka itreun, wéh awak laén. Ancô. Tong ngon teugiloe, teugiloe. Santri han itreun meunyoe kon ka watée darurat, ka watée geulancéng. Nyoe ka saat jih darurat, santri ka itreun. Ka likot lé si tatreun teungoh, teuma taleuh. Kali nyoe kamoe meuharab that bék talah peujuangan kamoe santri. Kamoe meurindukan saboh nanggroe nyang adil makmur, seujahteura, bermartabat, bermaruah. Insya Allah, deungon seumangat geutanyoe, deungon keutulusan até geutanyoe, tameudoa bak Allah deungon ikhlas. Tameudoa deungon ikhlas. Meunyoe hana ikhlas, hana teurimong doa. Tameudoa deungon ikhlas, ya Allah, ya Tuhanku, neukirém keu kamoe sidroe peumimpin nyang adé. Meunyoe saat nyoe na bak Syekh Muharram, neupeujeuet keu Syekh Muharram nyoe keu peumimpin kamoe. Amin. Mudah-mudahan Allah geutitipkan keadilan lam até syedara geutanyoe, lam até idola geutanyoe, lam até jagoan geutanyoe adalah keadilan, kearifan, kebijaksanaan, kasih sayang, geupeutrön kasih sayang lé Allah lam até beliau. Dan kalau rakyat teungoh sayang gobnyan, bék jeuet keu raja tega. Watée jeuet keu peumimpin Teungku kan, ka jeuet keu raja tega. Nyan nyang sayang that. Bék jeuet keu raja tega Teungku, karma teutap beurlaku. Meunyoe uroe nyoe ta-aniaya aneuk gob, 20 thon keu, 30 thon keu, na gob aniaya aneuk tanyoe. Beutôi. Bék tapike tanyoe keukuasaan han gadôh lé, keukuasaan siat, nyang abadi adalah akhirat. Bék tameulét-lét, tameutunoe-tunoe. Jadi, meunoe pulang meuceurita meunoe, aneuk rute meurugoh lungkée tujoh, meurampak tujoh nyang teubuat dari intan permata. Mudah-mudahan tanyoe talét bersama-sama, beuh. Baik teumé lé gob. Nyan teumé lé gob, teutakot that dikoh takue. Dicok lungkée dibagi-bagi. Nampung kan? Bék teumé cok lungkée meuh dibagi-bagi. Teungoh-teungoh haba. Jadi tacok lungkée nyan lé geutanyoe, tajaga untuk tapulang keu aneuk cucoe. Nyoe nyang peunteng that lôn peugah, nyan nyang peunteng that lôn peugah. Nyan neuingat, nyoe ideologi lôn peugah, kon politik. Jadi, pat-pat na nyang salah lôn lakée meuáh, nyang kureueng nyan dari lôn, nyang beutôi nyan dari Allah Subhanahu wa Taala. Lôn akhiri, hadanallah wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hidup Syekh Muharram. Hidup Syekh Muharram. Hidup. Hidup Bendun. Hidup rakyat. Hidup. Merdeka Jakarta. Merdeka. Luar biasa. Itulah putra terbaik yang ada di Aceh Besar. Sampailah kepada acara yang geutanyoe preh-preh, yaitu orasi politik ataupun visi dan misi yang akan disampaikan oleh calon bupati geutanyoe bersama, yaitu Teungku Haji Syekh Muharram Idris. Kepada Yang Mulia, kamoe persilakan dengan segala hormat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina wa hadana ila dinil Islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nyang phon ilée saban-saban dan sabe-sabe geutanyoe pujoe Po teu Allah nyang ka neubri rahmat dan hidayah keu geutanyoe bandum, sehingga geutanyoe ka jeuet tameusapat bak teumpat nyang berbahagia nyoe. Dan juga, alhamdulillah, Allah Taala ka neuhadiah keu geutanyoe saboh agama nyang cukup indah, nakeuh agama Islam, agama nyang beutôi dan agama nyang paleng tinggi. Dan juga hana tuwoe cit seulaweuet meuiréng saleuem saban-saban dan sabe-sabe geutanyoe peutroh keu junjungan alam Nabi nyang rayeuk, Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyang ka neuba geutanyoe dari saboh alam jahiliyah keu alam Islamiyah, dari saboh alam keubodohan keu alam nyang peunoh deungon iéleumé peungeutahuan. Nyang phon ilée, nyang lôn hormati dan lôn muliakan para alim ulama, gurée-gurée geutanyoe bandum nyang ka berhadir. Nyang lôn hormati dan lôn muliakan para tokoh masyarakat Aceh Besar nyang na dalam Kecamatan Darul Imarah dan juga nyang na lam Kecamatan Peukan Bada nyang ka berhadir bak teumpat nyang berbahagia nyoe. Dan juga nyang lôn hormati dan lôn muliakan para teungku geuchik, teungku-teungku meunasah, para pemuda, dan juga para hadirin hadirat yang berbahagia, terkhusus kepada para ibu-ibu yang ka berhadir. Neusaba siat teuk, poh 12 insya Allah ka selesai. Bék krek-krot ilée, mudah-mudahan acara geutanyoe beusukses insya Allah. Amin. Hidup Independen. Allahu Akbar. Dan juga terima kasih nyang lambong kepada panitia pelaksana yang telah bekerja sama dengan baik sehingga tercipta acara kampanye geutanyoe bak malam yang berbahagia nyoe. Istimewa kepada seluruh para pimpinan komando independen yang ka berhadir, baik dari tingkat wilayah, tingkat kecamatan, tingkat gampông, dan tingkat sagoe-sagoe. Alhamdulillah, Bak malam nyoe geutanyoe ka tameusapat siat dalam rangka silaturahmi bertatap muka geutanyoe deungon segenap masyarakat Peukan Bada dan juga Darul Imarah. Jadi, bak malam nyoe geutanyoe tinggai tapreh uroe 10 uroe teuk. 10 uroe teuk nyoe geutanyoe akan tatamong dalam masa penentuan masa depan Aceh Besar ukeue, insya Allah. Lôn tanyong bak don-don nyoe mandum. Don-don nyoe na yakin keu kamoe? Yakin. Yakin karena Allah? Allah. Alhamdulillah. Karena kamoe, lôn deungon Bang Syukri nyang na sajan, kamoe keubiet leubeh yakin lom dan kamoe meukeureuja ukeue nyoe, insya Allah, beukarena Allah. Amin. Amin. Kamoe uroe nyoe mencoba untuk mengorbankan diri. Kamoe uroe nyoe kon jak berleha-leha. Kamoe mengorbankan diri demi untuk Aceh Besar nyang leubeh göt ukeue, insya Allah. Amin. Amin. Jadi, nyoe, ureuëng don bék na asumsi nyang bahwa lôn deungon Bang Syukri ingin menjadi pemimpin untuk bersenang-senang. Hana. Kamoe kon ingin mendapatkan pekerjaan 5 thon di Jantô, kon. Selama nyoe kamoe bersama Bang Syukri aktif dalam kegiatan keagamaan. Kamoe sebagai pengurus masjid di Aceh Besar. Meunyoe Bang Syukri salah sidroe pengurus masjid di Masjid Cot Uhu, Blang Bintang. Lôn salah sidroe pengurus masjid di Bustanul Jannah Ajun dan juga ketua BKM di Masjid Baiturrahim nyang na di Ulèe Lheue. Jadi kamoe seubeuna jih ingin masa akhir-akhir nyoe adak jeuet kamoe beumeuteumé jalan nyang leubeh toe ngon Allah. Tapi dikarenakan uroe nyoe, meunyoe takalon Aceh Besar uroe nyoe sangat terpuruk, maka kamoe merasa terpanggil dan kamoe uroe nyoe mengorbankan diri demi untuk Aceh Besar nyang leubeh göt ukeue, insya Allah. Amin. Nyan target kamoe. Nyan ban. Jadi, lôn bersama Bang Syukri ingin nyang lagèe nyan rupa. Lôn uroe nyoe sangat seunang até. Lôn uroe nyoe, Bang, galak that até lôn uroe nyoe. Lôn bahagia that malam nyoe. Neutukon pakon bahagia? Salah sidroe ulama rayeuk di Aceh Rayeuk neukheun dalam forum ubeuet, hana peugah soe nan. Geukheun lé gobnyan, tameulakée bak Allah, ukeue nyoe Syekh Muharram beugeupiléh beujeuet keu bupati di Aceh Besar. Nyan kheun gobnyan. Karena pakon? Karena deuh takalon bak gobnyan na jiwa, na aura, na keukuatan untuk geupimpin Aceh Besar ukeue. Lôn teunang that lôn nyoe. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mudah-mudahan doa daripada sidroe ulama nyoe bunoe beugeupeutroh lé Allah. Amin ya rabbal alamin. Amin, amin ya Allah. Nyan ban. Jadi, bunoe ka le ramé-ramé ureuëng peugah haba, mungkin geutanyoe watée ka larot, tapi lôn peugah, kamoe meudong di ukeue ureuëng don nyoe bunoe adalah salah saboh peunghormatan kamoe keu don-don nyoe mandum. Mungkin ureuëng don ka neuturi kamoe dan ka neuteupeue kamoe uroe nyoe adalah salah sidroe pasangan calon dari Komando Independen nomor urut 1. Hidup nomor 1. Jadi, Bang Syukri, watée acara kampanye rayeuk hak nyan di Peukan Bada cit, droen hana rôh peugah haba teungoh nyan. Ureuëng gampông sinoe geukomplain bak lôn. Pakon Syekh Wakil hana neuyue peugah haba? Weueh até gobnyan. Geujak jiôh-jiôh keunoe, troh keunoe, gobnyan hana peugah haba. Neutingat watée malam idéh. Nyan ban. Maka jih, malam nyoe PKK, bunoe hana reuncana neuék cit gobnyan. Bak geupeugah watée ka larot. Tapi lam pih meunan, teutap ék beusama dan tayue marit cit siat. Sepakat? Sepakat. Nyoe pat, Bang. Jeuet, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Keubeutulan bunoe Pak Bupati tuwoe geuhoreumat waki. Nyoe bak lôn horeumat keudroe. Nyoe lakée meu'ah keu akhé malam kan jih. Jadi, Bapak Ibu sekalian, nyoe hana lé lôn peugah keuhormatan. Lôn nama lagée nyang ka na bak spanduk adalah Syukri, asli ureuëng Montasik, tinggal di Blang Bintang, dan lôn ka dua boh pensiun. Di pensiun pertama dari pegawai negeri dan terakhir pensiun sebagai salah sidroe keuchik gampông Blang Bintang, Cut Nambak. Dan insya Allah, pasca pensiun, meunyoe masyarakat sepakat, setuju, doa dan usaha, insya Allah, untuk yang akan datang akan jeuet keu wakil bupati mendampingi Syekh Muharram, insya Allah. Amin. Jadi, Bapak Ibu sekalian, mungkin na pertanyaan, pasca pensiun, pakon droen bergabung dengan Syekh Muharram? Pakon droen bergabung dengan Komando Independen? Karena independen geusung bersama rakyat menuju perubahan Aceh Besar. Na siap untuk berubah? Siap. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Maka jih lôn berniat untuk bergabung dengan Komando Independen untuk dengan ikhlas tulus akan talakukan perubahan di Aceh Besar. Mungkin oleh Syekh bunoe sepintas ka sampaikan. Kemudian, nyoe kan lam rangka meumujoe. Pakon lôn ikut bergabung dengan Syekh Muharram? Nyoe terus terang lôn sampaikan bahwa menurut lôn secara pribadi, mungkin awak droen sependapat, dalam diri Syekh Muharram nyoe na aura untuk mengembalikan harkat, martabat, dan marwah Aceh Rayeuk untuk masa yang akan datang. Na setuju? Alhamdulillah. Tiga teuk bahwa menurut pendapat lôn secara pribadi, dan mungkin awak droen setuju, dalam jiwa Syekh nyoe na aura untuk perubahan masa yang akan datang. Kenapa kan? Na padum-padum boh pengalaman. Pada saat awai-awai kamoe mendaftar, nyoe ureuëng Montasik sendiri, ureuëng Blang Bintang, indong gobnyan berdomisili di kawasan Seulimum, Kota Jantho. Na ngon gobnyan pakat geujak untuk kali nyoe geutanyoe tagabong droe dalam Komando Independen. Karena waki jih ureuëng gampông droen. Nyan geupeugah lé ngon nyoe. Waki jih mantan Pak Camat droen, mantan Pak Camat di Indrapuri. Cuma toe bupati. Oh, Bupati Syekh Muharram. Meunyoe nyan ikée han jadeh. Meunyoe droen waki jeuet, tapi meunyoe Bupati Syekh Muharram, ikée han jadeh. Hanyoe bahasa kamoe di kata-kata bacut meunan. Geutanyong pakon Syekh Muharram ureuëng jih keujam. Syekh Muharram ureuëng jih hana berakhlak, nyoe lakée meu'ah Syekh keu lôn bujur. Memang realita. Syekh Muharram ureuëng hana tanggong jaweueb dan le alasan-alasan laén sehingga gobnyan hana langsong geudukong pasangan independen, tapi peureulée geupelajari. Jadi, watée ka na padum-padum kesempatan pertemuan, gobnyan baru geuakui. Kée geuhnyoe cot kudong di Syekh Muharram gobnyan. Allahu Akbar. Cot kudong di Syekh Muharram. Malah tayang lôn hana teuyak lé keu jak tang Syekh sabe-sabe nyoe. Padahai bunoe phon galak keu lôn. Karena bukan Syekh keujam. Syekh nyoe Syekh dan lain sebagainya. Tapi akhé-akhé geuikuti padum-padum silaturahmi, malah ka teulitin ureuëng, nyoe tinggai lôn sidroe laén ka jak tang Syekh mandum. Hana lé tang lôn, padahai bunoe galak keu lôn phon. Nyoe kondisi-kondisi yang terjadi. Jadi, Bapak Ibu sekalian, kemudian Nyoe bukan mengkultuskan daerah, tapi kondisi saat nyoe peureulée tapeugah. Kon mengkultuskan daerah, tapi kondisi bak saat nyoe. Bahwa pemilu Aceh Raya thôn 2024 nyoe diikuti oleh peuet boh pasang. Peuet boh pasang. Lhée boh melalui jalur partai politik bentukan rakyat dan saboh partai politik Partai Rakyat nyan sendiri. Nyan keuh nyan jalur independen. Kemudian, peuet boh waki nyoe mampet kamoe sagoe 22. Jadi bak sagoe lôn mandum waki nyoe. Radius 10 kilometer nyan, Cot Nambak, Teubam, Mata Ie, Ibrée. Nyan saboh kawasan. Saboh kawasan nyoe peuet boh calon wakil bupati. Saboh calon bupati. Kemudian sagoe 26, sagoe 22. Dua boh calon bupati. Sedangkan untuk sagoe 25, nyoe hanya sidroe bupati, yakni Syekh Muharram. Na siap awak droe memenangkan ureuëng daerah droe? Siap. Hidup Syekh Muharram. Nyoe kan mengkultuskan kebutuhan kondisi bak saat nyoe. Kondisi bak saat nyoe. Cuman nyan awak droe inoe kesempatan hana dimanfaatkan putra terbaik. Nyoe bék na peugah eunteuk salah kamoe sagoe 26, salah sagoe kamoe 22. Kamoe sagoe 22 insya Allah siap untuk memenangkan Syekh Muharram. Meunyoe awak droe hana siap, ka keuh Syekh Muharram ureuëng gampông droe, tapi bupati kamoe nyang piléh. Bupati jeuet ureuëng gampông sagoe 25, tapi ngon piléh kamoe sagoe 22 dan sagoe 26. Dan lagée abah meunoe, lôn meunyoe ka neupiléh Syekh Muharram, bék neupiléh lôn bijéh, hana peue-peue. Karena lôn teutap jeuet keu waki Syekh. Oh, lôn hana teupiléh, lôn hana galak keu Pak Syukri karena ureuëng sagoe blah keudeh meuteji. Nyoe meupeugah haba sagoe siat. Hana peue-peue. Neupiléh Syekh mandum. Adak neupiléh Syekh mandum, lôn insya Allah akan jeuet keudroe keu wakil bupati. Dan meunan cit, meunyoe na pat-pat nyang hana mangat ngon Syekh, lagée abah meunoe, bék neupiléh Syekh, neupiléh lôn. Meunyoe neupiléh lôn mandum, Syekh jeuet bupati. Jadi hana meusti-meusti nyoe mantong Syekh bawa mau teh 10 menit tu. Gét nyan lakée meu'ah leubeh kureueng, kamoe sebenarnya cit meulawak dua, cuma ka akhé malam. Lagée bék leubeh dan kureueng lakée meu'ah, kamoe akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bèk lé anton. Jadi, bacut teuk lôn peugah bak droeneuh bandum. Uroe nyoe teungoh marak-marak ureuëng mita cara kiban cara untuk tueng até rakyat. Lôn kalon hana cara laén sang lawan geutanyoe. Ureuëng nyan uroe nyoe meu'en cara terakhir. Meunyoe meu'en bola, meu'en gasa. Ha? Uroe nyoe adak dilarang, peugöt cit meukalon. Uroe nyoe ka bagi nyoe bagi jih macam dum. Tapi lôn ingin menyampaikan sesuatu pesan kepada hadirin nyang na bak lapangan nyang berbahagia nyoe dan juga kepada seluruh masyarakat nyang na di Aceh Besar. Meunyoe ureuëng droen ka istiqamah untuk bersama geutanyoe tapeugöt perubahan di Aceh Besar melalui jalur independen, maka beuteutap até bak nomor sa, bék sampai ditamong angén. Nyan lôn peuingat, bék sampai ditamong angén sehingga meuubah pikiran. Uroe nyoe alhamdulillah, ban saboh seantero Aceh Besar, lôn kalon alhamdulillah. Alhamdulillah, keinginan perubahan bak masyarakat Aceh Besar sangat luar biasa. Nyoe payah tapertahankan. Lôn berharap bak droen-droen nyoe mandum, para tim komando nyang na di seluruh Aceh Besar untuk mengawal watée geutanyoe 10 uroe teuk. Nyoe masa geutanyoe untuk leubeh ekstra. Meunyoe ureuëng adu layang nyoe watée keumareuh. Watée keumareuh, watée tarék peucot layang. Nyan ban. Nyoe watée pilkada, lam 10 uroe nyoe geutanyoe harus kerja ekstra, insya Allah, untuk mendapatkan hasil yang lebih maksimal, insya Allah. Amin. Dan juga lôn selaku kandidat Komando Independen bersama Pak Syukri A. Jalil meminta kepada para penyelenggara pemilu dan khususnya kepada Panwaslih untuk mengawal uroe nyoe, tegakkan keadilan, peugöt kebenaran, jangan membiarkan kesalahan yang dilakukan oleh orang-orang yang berbuat curang. Jadi, berharap kepada para pengawas pemilu untuk cok tindakan kepada siapa pun yang peugöt pelanggaran. Nyan bah. Allahu Akbar. Hidup Syekh Muharram. Jadi, mungkin lagée nyan nyang lôn sampaikan. Kemudian saboh teuk, lôn berharap bak droe-droe nyoe mandum yang berhadir dan juga yang hana berhadir untuk beuteutap hati geutanyoe, insya Allah beuna sajan kamoe sampai tanggai 27 November 2024, coblos bak nomor sa, insya Allah. Amin. Kemudian, kamoe memohon lom kepada droe nyoe bandum dan juga kepada seluruh masyarakat Aceh Besar, apabila Allah neupeuizin kamoe jeuet keu bupati dan Pak Syukri jeuet keu wakil bupati Aceh Besar periode 2024-2029 nyoe, maka kamoe memohon, kamoe meugadée, kamoe meulakée bak seluruh masyarakat Aceh Besar, beuna sajan kamoe sampai kamoe habéh masa jabatan 5 thôn ukeue, insya Allah. Amin. Nyoe harapan kamoe. Meunyoe untuk kamoe bangun Aceh Besar bersama Bang Syukri dua sagai, nyoe han mampu. Tapi meunyoe ka rôh droe-droe nyoe bandum dan seluruh masyarakat Aceh Besar, insya Allah. Dan juga apabila Allah neupeuizin, langkah awal yang akan kamoe lakukan adalah kamoe akan meupeusaboh droe deungon seluruh para ulama nyang na di Aceh Besar. Yang kedua, kamoe akan meupeusaboh droe deungon seluruh para pengusaha di Aceh Besar. Kemudian yang keulhée, apabila kamoe terpilih, kamoe akan meupeusaboh droe deungon seluruh ureuëng-ureuëng carông nyang na di Aceh Besar. Dalam hal nyoe, ureuëng-ureuëng birokrasi dan ureuëng-ureuëng akademisi dan ureuëng-ureuëng intelek lainnya. Nyoe akan kamoe lakukan, insya Allah. Mudah-mudahan geutanyoe bandum dan seluruh rakyat Aceh Besar mendapatkan perlindungan dan ridha dari Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Mungkin 'et noe mantong jeuet lôn sampaikan. Kemudian, bak malam nyang berbahagia nyoe, geutanyoe na troh jamé. Ureuëng nyoe adalah ureuëng Aceh Rayeuk nyang meuasai dari Pidie. Ureuëng nyoe nan gobnyan Teungku Saiful. Nyoe keunoe siat, Teungku. Ya. Hidup Teungku Saiful! Nyoe adalah salah sidroe ketua umum Persatuan Pira, Pidie Raya. Ureuëng nyoe ka teukana KTP uroe nyoe di Aceh Besar dan Banda Aceh. Ureuëng nyoe punya komunitas yang sangat banyak di Aceh Besar. Ureuëng nyoe ureuëng Aceh Rayeuk karena ka KTP di Aceh Rayeuk nyang meuasai dari Pidie. Jadi antara Pidie ngon Pidie Raya. Jumlah ureuëng nyoe luar biasa di Aceh Rayeuk. Mandum-mandum nyang terdata mantong mencapai 80.000. Allahu Akbar. Itu yang terdata. Yang terbagi untuk Banda Aceh ada 50.000, untuk Aceh Besar ada 30.000 lebih. Itu yang terdata. Alhamdulillah, dengan kehendak Allah, dengan izin Allah, malam nyoe gobnyan hadir di hadapan geutanyoe bersama dan geupeugah akan geuba gerbong ataupun orang-orang yang sudah menjadi warga Aceh Besar yang meuasai dari Pidie bunoe untuk seluruhnya bersama dengan Komando Independen. Amin. Nyan ban. Jadi nyoe adalah beliau ketua umum. Kamoe sangat menyambut baik dan kamoe berharap ke depan siapa pun yang berdomisili di Aceh Besar, yang punya administrasi di Aceh Besar, mari sama-sama bahu-membahu bekerja sama untuk memikirkan masa depan Aceh Besar yang lebih baik, insya Allah. Amin. Mungkin nyoe mantong lôn sampaikan, leubeh dan kureueng lôn lakée meu'ah. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Terima kasih. Di ateueh panggong deklarasi. Deklarasi. Neubeudôh mandum, hadirin hadirat, jeuet tadeklarasi siat. Dong dikeue ladôm meupunoe. Dok deklarasi tacok jeuet leungkap. Bék neututu lagée dok. Ya, besar. Oke. Satu, dua, tiga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamoe seluruh masyarakat Aceh Besar siap memenangkan Syekh Muharram dan Bapak Syukri untuk menjadi bupati periode 2025-2030. Hidup Syekh Muharram! Hidup Syekh Muharram! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inoe langsung tanyoe yue lakée bak gurée geutanyoe, yaitu Abu Muhammad Yusuf, pimpinan dayah Miftahul Fata dari Gampông Lamreung. Dan leubeh dilée lôn seulaku MC lôn lakée meu'ah apabila na salah dan silap, maklum lôn kon asli adalah rakitan. Kepada Yang Mulia Abu, kamoe persilahkan. Satu, dua, tiga. Video pendek, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari lé geutanyoe jinoe tagrak 12 jaroe dan doa bacut dan doa nyang singkat. Mudah-mudahan peue nyang geutanyoe peubuet bak malam nyang berbahagia nyoe beumeurumpok keridhaan daripada Allah Subhanahu wa Taala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يوافي نعمه ويدافع نقمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم ادفع عنا الغلاء والبلاء والوباء والفحشاء والزنا والطاعون والمنكر والبغي والسيوف المختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة. من بلدنا هذا خاصة، من بلدنا هذا خاصة، ومن بلدان المسلمين عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك